Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nichun hi February thla ni nga kum thong hnih kum 23 si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi CDF Hualngo ram dirpinak, ṭanpinak, thazaang peknak, a zan a donghnak zan hi tuzan hi a si. Minung tampi nih CDF Hualngo ram kan theih cio bantukin anih hi ral ral hnih karlak ah a re a thei hleimi an si i cucaah hi ral tei a duh taktak mi nih cun zaanghlei van cawi deuh kha van hau hrimhrim mi khi van i hnek van i hnek deuh a van hau mi hmun le hma ah a ummi an si caah khan a van herh khunmi khi an si. Kut a samh cangmi tampi nan cungah kan i lawm i kut a samh rih lomi tuzan ah hin cun zaanghlei cawi khawh van i zuam hram hna usih law bia kan chim pah hla kan sak pah ah hin kan tangka bawm rak kau hna usih, kan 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 zal rak i pur hna usih law hi a rak ṭhumi kan hawile hna hi kut ro in taklawng in kirter hna hlah usih. I herh herhnak hi vawlei cungah hin herhnak hi tampi um tawn i dothlennak dothlennak nih mipi a kan herh ning, dothlennak nih a herh ning hi herhnak vialte lakah hin a fak cemmi si. Cun dothlennak hi rian lakah rian hrang cem, a man a fak cemmi thil a si caah dothlennak nih minung mipi a kan herh ning hi a fak cem i chawva kan neihmi tete kan hmannak zongah hin dothlennak ca i kan hmanmi hi an sunglawi cem. Tangka fanghra fangkhat kan neihmi hi ka dang ah khin kan hman tuan ah khin man an nei ko. Asinain dothlennak ca i kan thawhmi man hi cu ka dang a man cio cio ah khin a let tampi in a sunglawi khun i sullam a nei khun i a man a fak khun ve tawn, sullam nei deuh tawn. Cucaah cun hi dothlennak ca i tangka kan thawhmi, thazaang kan chuahmi hi cu an sunglawi tuk ti zong khi lunghmuih ngai te khin hika kan thawhmi zong khi ruat ruah chih tawn hna usih. Tuzan kan program hi kan kal cuahmah lio hin share kha rak kan bawm u. Atu lio ah hin Min Aung Hlaing ralhrang pawl nih hin mipi hi dai tein um hna selaw ti kha an duh tuk. Atu ah hin dai te um zong kha an ṭih, au khuan zong kha an ṭih i tihin silent strike zong kha an tuah sual lai ti kha an phang, au khuan le an phang le chim duhmi cu mipi an kan cawlcanghmi mipi aw thawng theih hi an huat taktak mi khi si. Le hi lio caan ah tu bantukin a kenkip ah view view i kan rak ṭanmi zong hi dothlennak ah kan i telmi phunkhat khi si ve. Ka dang ka dang biasawng va tlorh sawsawh nakin cun hi bantukin thazaang a peknak program ah hin rak um ve hna usih law view tal rak tam ve hna usih. View kan tam tikah hin kan ralkap pawl an tha rak tho ve, kam khat lei ah Min Aung Hlaing le ralhrang pawl an tha rak chia. Cucaah cun view kan ṭanmi zong hi a biapi i view kan tam khawh nakhnga dingah khan share kha rak kan bawm cio u law a kan zohmi nih khan pakhat cio tal khu cu atu ah hin van share ta u law mah kha zian kuan kuan khat kah tluk khan cun hmual i nei. Cucaah cun voi khat cio tal va kan share piak u law cucun bia kan chim pah khan ka kanmah Vaurawng team zong hi zan chiar te kan ṭhut tikah hin kan tha a ba ve tawn le a bikin i kan nungak pawl hi zingka arkhuang arkhuang in arkhuang hlasak timi hi vawlei cungah um pal theng lomi khi si. Dothlennak ah cun zeihmanh a ningcang tein thil a si lo caah khan ar lawng pei zing ah cun a khuang tawn ko cu, minung cu zing ah cun an khuan bal ṭung lo, hlan sak bal ṭung lo ti kha cheukhat kan chim tawnmi kha si. Zingkai he cati hlan sak tawnmi zong hi thazaang pek an hau ve. Star na kan pek ah khin ka kan nungak pawl hi an an i lawm tuk ve tawn le cucaah cun a kan zohmi nih khan star zong kha rak kan pe u. Cucun a bikin kan ṭhut hnawhchan kan au hnawhchan cem a simi a herh tukmi CDF Hualngo ram nih an van herh tukmi chawva thazaang mah kha tu ah hin kan van au hnawhchan cem cu a si caah cuticun kan caan kha sunglawi ngai le man nei ngai in hman khawh kan zuam hna lai. Tuzan hi ka hin. Hika Vaurawng team nih pa can bantuk kan ruahmi a van kan dirkamh pengmi Dr. Ro Ding zan fatin te a ṭhu ding a si ko nain kha kan thok lai zan bak ah khan ka a nu nih a kal tak i Baurong zong in kan ngaihchiat pinak kha kan langhter kan chim pah lengmang cang i tuzan zong ah hin van chim ṭhan ta van duhmi cu hika an nih chung hi an chung te khar in dothlennak ca fakpi in a tuar zong a tuar i tucun ai pe taktak mi an chung te khar in dothlennak kan ram kan miphun caan ai pe taktak mi cun anmah zong mi sawsawh zong an si lo i sinak dirhmun zeimawzat tiang a nei cio mi sullam nei nga in kan ram kan miphun ca hin ai pe taktak mi innchungkhar an si i atu bantukin an nu bik nih a kaltak tik hna khan an chungkhar ngaihchiatnak kha kan hika Vaurong kanmah team min in kan miphun nih khan kan ngaihchiatpi hna kan tuarpi hna ti zong kha van ten van chim ta ka van duh i kan caan kan program kha Pu Mawi kut ah ka van chanh cang lai. Pu Mawi nih khan a rem a ṭha ti ning khan kan hruai cang lai. Pu Mawi namah kut ah caan ka van chanh cang. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Tuzaan hi CDF Hualngo ram he Vaurawng hmunkhat ah kan ṭhut kan program a dongh zaan a si i hmailei caan kong tu cu kan chim kho lo. A herh ningin i dirkamh peng ding le hmunkhat ah ṭangṭi peng ding kha kan saduhthah kan i timhmi a si. Tutan program chungah cun tuzaan hi a donghnak bik a si caah Hualngo CDF Hualngo ram caah kutsamh a duhmi paoh tuzaan a rak zohtu mipi vialte nan dihlak in rak samh dingin ka van in nawl ṭhan hna. Mi tampi tulio hrawng kan dirhmun kan online ah cheukhat nih dothlennak kong he pehtlai in chaw le va pek ṭihnak kong tampi an chim i cucu duhsa in hnu deuh ah hi kong hi tuzaan zongah biatak tein kan dihlak in kan rual in kan hon den ve ṭhan te lai i sisehlaw tuzaan ah hika hin mipi donnak ca le kan khuallian hna donnak ca J nih tuzaan cu donnak hla a van kan sak piak lai. Oh, hello, ka lawm. Sorry. Tuzaan ka sak duhmi hla hi keimah cathar si tlawmpal Chin National Day hlan ti ah khan kaa chuah dingmi hla thar ti si i a sak zong ka sak bal cang ko. Jesu be tangpom yu ka le timi hla si lai. အေးမြစိန်လန်တော်တန်ကြီးတွေတောင်ပေါ်လမ်းလေးခွေးကောက်လာပါလို့နေချယ်ရီနန်လေးတို့မွေပြန်ကလေးငင်းတို့မူရမရဟန်ဆောင်မှုကင်းလို့တော်ပန်ကလေးများရိမ်လို့တေးဆူလွန်မောတောင်တန်းကြီးကလည်းမိုင်းညိုရောင်စုံငယ်ကလေးတို့ပြေစောကပြောမျိုးလို့အပူရရွှေရင်ခွင်မှာတကယ်ကင်းလို့ပျော်ရွှင်စရာတခြင်းလေးများဆို oh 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 ပျော်စရာကောင်းတဲ့တောင်ပေါ်မျိုးကလေးတို့အိမ်မပြန်ချင်အောင်သူလေးညိုထားသူရဲ့ရင်ခွင်လေးကို မျှတချင်းလေးများစော oh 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 ပြောစရာကောင်းတဲ့တောင်ပေါ်မြို့ကလေးတို့အိမ်မပြန်ခြင်းအောင်သူလေးညိုထားတို့ရဲ့ရင်ခွင်လေးကိုနှုတ်ဆက်ပြောဖို့အားရင်ရှိဘူးလို့ရှင်မချင်းနူချင်းကိုယူဆောင်လာပေးလို့ကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကျေးဇူးပဲတောင်ပေါ်မြို့ကလေးကိုကလော Wow. Ah, ce kan i lawm tuk. Hi tluk i Kawl hla na thiam Kawl holh na thiam mi hi Vaurawng i na pu le pawl, na pa le pawl, na ṭa le pawl, Kawl holh thiam lo pawl le zei mazat tal cu phawtzamh ding na kan si nain na kan phawtzamh lo le tu hi hi Pu Thawng le kei le bang hi cu tu hi Kawl holh holh hi an kan thloh cang ko rua mipi nih hin nangmah ruangah si na um lo e kan lo bak kan lo bak. Ah hika hin Pu Kunga siseh Pu Jacob zong siseh Genevieve hi nan theih tawnmi si lai ka zumh i hmuh hna nan i hmu bal maw? Pu Jacob kha comment van tuah ta hnik law. J Kawl hla van sak aw te hi cu ho paoh nih hin duh nung tuk an ti le nang ca zeitluk in dah hmual neih? A thiam ka ti khop mai kha. Kawl Kawl emaw ka lo ti hman hial a, a tan pawh a pi nasa mai. Hmeltha bawk si kan nula ho an zai han en hian min ti hlim a, min ti phur thei khop mai a. Nichin a Genevieve zai phei kha chu Kawl ho ai pawhin a thiam zawk emaw ka tia. Min ti hlimin min ti phur tak zet a ni. A hmel pawh a tha. Pathianin malsawm zel rawh se. Rangoon ah a saw ti Rangoon ah a hlasak khi na zoh bal mi a puai pawl saw tuahnak ah um bal maw voi khat tal na zoh bal maw? Ka lo en fuh lo aniang. YouTube ah chuan ka en thin, live chuan ka lo hmu ngai lo va. Oh, siseh. Ha pukung ah te zeitin na lung an tong ci si maw hi zoh lo. Comment van tuah ta. Tawi tein aw. Ah, tawi tein. Hualngo ṭawng in si sarih khai kan ti ang a nia, zaithiam si, hmelṭha si, fel bawk si, Pathian ṭih bawk si, si sarih kai, hetiang nula hmelṭha zaithiam ina ram leh hnam a vei hi Pathian malsawmna a ni a, ram leh hnam tan zai zel turin duhsakna sang ber ka hlan e. Mhm. Kan Se. Ah, J J hi cu hi ka vaurawng i J hi a rak kan ṭhutpi la kan telpi cu kanmah hrimhrim vaurawng ṭim hrimhrim ca hin kan thazaang pakhat bak a si. Cucun mipi tampi ca zong a dothlennak ca thazaang pakhat a si. Hmual nei taktak. A si ahcun tuzaan kan biaruahnak hi mipi a biapi taktak. Tuzaan ah Dr. Ro Ding kan sinah a rak ṭhu kho. Dr. Bawi Uk Thang nih a chim cang bantukin ngaihchiatnak a tuar a si i vawlei cungah a dawt bikmi a daw biktu sunghno a nu nih a liamtak kha ahopaoh nih thawngpang zaanfa tein kan rak chim pah cang caah nan rak theih lai i cucu asinain tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhut khawhmi hi kan upatnak a lang khun kan i lawm khun. Zeicah zeitluk in ngaihchiat caan a si zongah kan miphun dothlennak caah ngaihchiat manh hmanh ngaihchiat caan hmanh kan i manh lo ti tluk khing in tuzaan ah hika a rak ṭhutnak a si caah hin zeitluk in dah hmual a neih ti kha van langhter ta ka duh i hawi hlan bik ah amah ka van sawm ta lai i hawi hlan ah amah nih a siaherhmi te tu sarem tein mipi a van kan ruahnak caan si ta rih seh law Dr. Roding upatnak kan in pek nangmah caan kan si ta rih seh. Ka lawm Pu Mawi le Vaurawng team nan dihlak para nan dihlak chungah cungah ka lawm. Ka nu kum 83 a simi ralzamnak ah Aizawl ah a ka tantak i a ruak zong cu Kawlram ah zong phur khawh loin ralzamnak hmun Aizawl ah kan phum. Ruah ding cu tampi a um. Asinain thla a kan campiaktu, a ka dawttu hna tampi caah tlamtling ngai in ruak vuizaknak zong kan dih khawh. Ka lawm ngai. Kum 83 tiangin nu a ka petu kan Pathian zong ka thangṭhat, ka lawm. A si, tu kan dothlennak ah CDF Hualngo ram hi a thokka in ti sehlaw khi kum 2021 April May thla hrawng ah khin thinglei khuapawng ah kan tlangval paruk pasarih te an rak ummi kha ZRA pawl nih he ti an rak vuak, an rak velh. Pakhat hna cu Champhai ah sizung ah chiah a si. Khatikah Champhai i atu kan hruaitu CDF Hualngo ram HPO hruaitu pawl nih telephone an kan set i kan dir law law a ṭha lai tiin a si ahcun ti an ka sawm i kei cu active ngai in ka tel khawh, ka telpi khawh lai lo i ka ti. A si ahcun advisor rak ka ṭuan piak law an ti. Atu tiang hin ka um hmun in advisor cu a hmin tein ka rak ṭuan ko. A thokka in ka rak theihmi a si i CNF, CNA i ka hawi, ka kawi, Dr. Sui Khar te hna, Pu Zing Cung te hna ka set tue. Khin a hmaisa bik batch te hna CNF Camp Victoria Tindan an va kal khawh. Cumi hnu cun ṭha ngai in CDF Hualngo ram zong khi an i form khawh i ka lawm ngai. Tampi cu bawmh khawhnak ka ngei lo. Asinain a herhmi tikah advice cu ka pek ko. Mah kha ka rak telnak a si i hi kan naule hna mit, mit, mit fim, mitha, miṭhawng an um caah khin ka hna ngam ngai. Hualngo ram hi, Hualngo ram CDF kan timi hi kanmah right a simi, kanmah birthright a simi kan ram te zalonnak a ngahnak dingah federal democracy ram pumpi ah a ngahnak dingah Chin Amyotha Lutmyauk caah rak dirmi a si. Cumi hnu ahcun zeizong a si ah 2008 a chi khan ubri cu rawkbal dih a si cang, abolish a si cang i kan ram dir ṭhan ding a si tikah cun nation building kan thok ṭhan ding a si ahcun kanmah Hualngo ram te zong hi zeitindah kan um lai ti kha ruah ding a um ve caah kha zong kha fakpi in kan ruah i mipi ruatnak zong kan la. JLAB kan ti i Local Administrative Board, Joint Local Administrative Board te hna mipi luthuh sanda in zong kan rak kalmi a si. Nan thei bantukin 1948 ah Kawlram Burma lutlatyi a ngah i 1948 Chin Special Division Act in khi myone te hna a rak um. Kha lio ahcun Tidim myone, Tonzang myone a um rih lo, Thantlang myone zong khi um rih lo. Khami ah khan Hualngo ram kan timi kan pipu te nih khua an rak ṭhawngmi, khua an rak dirhmi khua 58 khi hlan in Hualngo ram ti a rak si. British san lio ah British Gazette ah zong khi circle ah Hualngo ram ti fiang ngai in a rak um ko. Cun 1895 ah the first Chin, the first Chin Hill Battalion Falam ah an rak dir. A hmaisa cun Chin Hill Battalion i ralkap pawl cu le ralbawi pawl cu Mirang le Kala pawl lawng te an si. Kum 1912 ah Sizang company tatkhue maw ralkap 120 umnak an rak thawng. Cun kum 1915 ah Hakha company an rak dir. Hakha company kan ti ah khan Zotung, Zophei, Senthang an rak tel dih. Cun a pathumnak ah Hualngo company kha kum 1917 ah an rak dirkammi a si. An rak dir i kan pipu te hna kan pu te hna tha ngai in ralkap an rak ṭuan min ṭhatnak zong tampi an rak ngei. Kha bantukin Hualngo ram te a simi kha 1948 Chin Special Division Act ahcun Falam myone a rak um. A kum khi a ti chia in ka thei lo i 1956 ah Tedim myone myone thar a rak um tikah Hualngo ram i khua cheukhat kha Tedim myone ah chiah a si. Cun 1966 hrawng ah khin Tonzang myone thar a rak chuak tikah Hualngo ram i khua cheukhat kha Tonzang myone a um chiah ṭhan a si. Cucaah Hualngo ram timi khi tu ahcun myone pathum ah a um. Khami te hna zong kha Nation Building Chinland Constitution thar a rak chuah ahcun Hualngo ram chung hlanpi Hualngo ram rak timi Hualngo company zong rak ngeimi pawl kha Hualngo ram region asiloah administrative area asiloah myone maw district maw mah chungah khin kanmah u le nau pawl hmunkhat te umṭi kha a ṭha lo maw ti zong khi ruahnak a um ko. Asinain mah kha cu Chin mipi nih Chin Parliament nih zong khi titi ciahciah in a chim ṭhan dingmi kha a si caah khakha kan tumtahmi pakhat a si ve. Cu bantuk cun kan rak um i atu cu CJDC ah khin CJDC ah khin founder kan rak si ve. A phuai hlei riat ah khin Hualngo ram khi a rak tel ve. Cutin cu CJDC a phuai un vialte a hleice in CNF, CNA he ṭha ngai in dirkam in mitu ah a thoknak ka nan chim bantukin ral pahnih ral pathum zong si khawh men. Kawl ralkap zong do phah khi kan north lei in ZRA te pawl Kawl he an i pawng i khami ral zong kha chan chan khan in tu tiang in tuah ve mi a si. Cun Hualngo ram cu nan thei bantukin Ṭio kap khi a si. Mizoram he ṭhihsatmi khi kan si tikah kan unau CJDC i telmi CDF pawl hliamhma te hna a tuarmi zeikim khi kanmah CDF Hualngo ram HPO nih kan rak bawm, kan rak sizung an kalnak zeikim Aizawl Champhai ah kan rak dirkam piak kha zong kha kan rak bawm khawh tawk in kan bawm a si. A si. Atu bantukin Vaurawng nih zanri zanli tiang nan kan dirpiak mi hi kan lawm tuk. Cun support an kan pektu nan dihlak par ah kan lawm. Kan nih nih cun Chin Amyota Silung Nyi Nyuat Ji democracy federal ngahnak dingah pakhat ah kan rak tel khawh ahcun kan lawm tuk. Letwe ni ni in kan feh lai ti kha ka chim khawh tawk siseh law ka lawm tuk. Kan i lawm tuk Dr. Roding. Si atu bantuk tete in Hualngo CDF Hualngo hmunhma le nan dirhmun tamain kan ti lai cu tuanbia tlawmpal tete nan van kan chimh ṭhanmi kha si aho paoh hi kan dirhmun le kan sining tete fiang deuh kan van i theih piak hna hi a biapi taktakmi a si. Hi bantuk tete kan dirhmun le kan sining kan i theih piak thiam lo tikah hin kan i theih lo tikah hin a phunphun in mi nih a thei lomi nih cun kan si lo ning bantuk hin ruah zong hi ruah a fawi te caah khan tu bantuk thil sining fiang tete i mipi hmai i nan hon chim khawh nan kan hon ruahmi hi a sunglawi man a nei i chingchiah tlak lawng te an si. Tuzan ah atu bantuk hi tluk in ngaihchiat na ton lio caan ah hika hmunhma na rak ṭhu i seherh ngai in CDF Hualngo ram ca zeitluk in dah na rak i pekchan i nihin ni tiang advisor dirhmun in na dir a phunphun a hramthok in nihin ni tiang dirhkamtu ṭha pakhat na si caah hin tuzan ah rak ṭhumi a kan hruaitu CDF Hualngo i kan pale zong hi an hna ngam nai tiah ka ruah i CDF Hualngo ram caah. dirhkamtu ṭha taktak pakhat na rak si ti kha kan van theih hngalh ṭhan caah khan kan tha nuam kan i lawm taktak. Sin tuzan hi biahalnak tete zong tampi kan han tuah lai i update hawi hlan te update kan neihmi um se le kan van tuah ta lai cu khawh cun hi ka hin biahalnak tete le adang tete biaruahnak ah kan hon kal ṭhan lai. Australia lei kan nei lai maw Puvan tuzan? Hello, kanai. Australia lei in Pu Ni Ung Hlawn Ching, Dr. Sui Khare anau si i Zingzing Grocery Brisbane in Hualngo ram dirkamnak caah dollar 150 cucu update ka tuah khawh mi si. Pumoi ka lawm. Kan i lawm, Puvan. Dr. Boy, nangmah seh. Dr. Boy a tuah hlan ah pakhat te ka ngei ve. Eheu. Okay. Van tuah ve ne. Dang ah hi bantuk in tlang kan au chan Camp Victoria te bantuk adang dang te bantuk i kan au caan ah a van tho ve lengmang mi sile Aizawl um ve mi sile ani kha amin langhter a duh lo ruang ah khan amin cu kan vun langhter la lo de a tlangpi cun a van tho peng ve mi bak sile dollar 100 bak Mizoram Aizawl i um ve mi nih a van thawh ve la cungah lunglawmhnak tampi kan nei zapei van bengh piak ta hna usih a sunglawi tuk hringhran kan i lawm tuk. Ka hin Van Hlawn cin dollar 100 CDF Hualngo caah Sangcem cin dollar 50 Pi Chatin Hoi Pu Siang Hu dollar 100 ni hi CDF Hualngo le CDF Kanpetlet caah ti 50 veve. Emmanuel Mura cin dollar 100 cu vial cu atu tiang rak lut mi khi si. Kun pek nak lawmnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Le si hawi dang zong nih khan hi tuzan hi CDF Hualngo dirpinak ṭanpinak a donghnak zan a si i rak kan zoh sawh hram hlah u ti kha vaurawng lei zong in fak nawn tein kan in hnek ko hna. A ruang cu hi kan dothlennak hi tei kan duh i anih cu hitiang hin hitiang hin an i pe cang ko an i peknak vialte kha tampi kha kan chim lengmang cang le cucaah cun zoh sawh ding khi an si hrimhrim lo le kan chim lengmang zan khat an riah man an ni khat an ni khat tuarmi hi kan nih nih hika hin dollar 50 100 thawng hrang hi cu a phu tuk mi khi si le cucaah cun bantukin Vaurong tlang i an rak ṭhut zan ah hin cun alak cun zoh sawh hrimhrim hna hlah usih a tho bal rih lomi hin cun tuzan ah hin cun a kan view mi nih khan cun rak thawh ve hrimhrim u law ti zong kha kan van in hnek ko hna. Cun share kha kan tuah piak u i an theih ve lo caah khan an theih ve lo ah khan cun zoh lo ah khan cun thawh awk kha a ṭha lo le zohter a zoh zong khin hei hnek deuh khi kan hau. Kha kha atu cu a kan kip ah khan man lo par cio si tikah khan zeimaw zeimaw ruang khan an rak zoh lo min la le kan hei chiar tik hna khin a hong lang ah khin e hi a um hi ti khan rak zoh cio khi si tawn le an rak view an rak zoh cio khawh nak hnga dingah khan share zong khan kan bawm u star pek zong khan kan bawm ko rih u ti kha ka van chim ta duh ka lawm. Kan i lawm. Pumawi pumawi chikkhat te ka van i thlak ta lai aw. Hello. Australia ram i a ummi Hualngo ram dirkamh a duhmi pawl kha kan bank a tlamtlin rih lo caah nan i laklawhnak tampi a um. Nan hmai kan khap hna lo, rak kan ngaithiam hram u. Law, dirkamh na duh ve hna a si ahcun kan messenger Salai VK Ling Thla Ceu ah khan van ka kua u law na min le na khua le na thawh zat kha van kan van ka kua u law cucu update ka tuah lai i cu ning te cun bank thar kan on khawh tikah bank ka van in kuat hna lai i nan van ka kuat te hnga. Ka dam rih lo caah ka cawlcang kho rih lo, bank ka tuah kho rih lo, hong ka ruat thiam hram u ti kha ka van in nawl duh fawn hna. Kha kai lawm Pu Mawi. Hello. Keimah update pakhat te ka van tuah ta lai. E keimah update hi hi ka hin kan pastor nu Reverend Cung Cin i an nu a innchung nu si Pi Lal Cer Lian tiah kan ti. La Pi Cer Lal Lal Pi Lal Cer Lian hi Hualngo Lal Chung Hualngo Lalchung an tunu Pi Thangri Khumi te fanu lakah upa bik a si. A nu Hualngo, a pa Cinzah a si. Le amah hi Hualngo tunu si tinak si Pi Lal Cer Lian hi. Hi dollar 500 Hualngo ram dirkamhnak caah a ti i kut thangpin bengh piak si kan pastor nupi Pi Lal Cer Lian. Hual kan i lawm taktak. Secun Dr. Boy na van chim dingmi kha na van peh khawh. Oh, oh si. Ka hin Boy Dun nih khan Puite medical expense ca ti dollar 100 ani kan thawh cangmi zong si van rawn than Boy Dun nih mu Puite uh, ca khan cucun si Lian min khan dollar 100 rak lut than. Cu ka van update than duh mi si. Kan lawm kut bengnak he lawmnak langhter rih u cih. Kan i lawm taktak. Tutan ah CDF Hualngo ram ca vaurawng in tlang kan aunak a ruang cu emergency case a um caah a si. A bikin. Cu emergency case cu ZRA he an i kahnak ruangah a hung chuakmi thil a si. Kan dirkamh hna lo ahcun ZRA nih maw Kawl ralhrang nih maw lam lampi bik a si khi zawn khi ral lam bik ti ko usih. CDF Hualngo ram hi ral lampi bak a si. Cucaah cun an biapi taktak an hmunhma hi. Cucaah cun emergency in anmah zong timhtuahnak nei loin kanmah nih emergency bak in a hihi cu zeimawzat te mipi thinlung chungah a um i a chuah zat paoh a sunglawi tuk. Mipi zong nih an ruah ko lai a biapi tuk tiah kan ruah caah tuzaan tiang hika CDF Hualngo ram caah kan hon aunak hi a si i a bikin emergency case an neih caah ZRA he an i kah lengmang caah ZRA nih an rak fuk hna i an hmunhma an rak kah lengmang hna caah khan an i khamnak zong kha a biapi. Zenkuan man a fak tuk tikah bawmh hrimhrim an hau, dirkamh hrimhrim kha an hauh caah tutan ah kan hon aupinak hna hi a si i hmailei caan zongah Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pek a si ahcun a herh herh ningin an herh herh ningin a ho cio paoh ral kan dohnak ah kan miphun dothlennak caah an dirhmun zoh in anmah le sining le an herh ning zoh in ṭanpi emergency in dirpi awk a tlak ṭanpi awk an tlak timi kha cu aho paoh thleidannak nei lo tein hika Vaurawng tlang aupi tawn a si bantuk tuzan ah tuzan tiang CDF Hualngo zong hika hmunhma kan van aupi nak hna a si i a chaw le va chuah lawng kha a biapi tukmi ah si ko nain kha chaw le va chuah rualrual a hon biapi mi cu CDF Hualngo i an history zei ruang dah an dir, zei bantuk dirhmun dah an si, zei hi dah CDF Hualngo an si ti tiang kha mipi vialte nih kan hon i fian i kan hon i theihmi zong kha a hlawk tukmi information, mipi caah a herhmi thil, kan miphun caah a herh vemi thil kha an rak kan pek khawhmi kha a si caah khan tuzan tutan ah hin kap hnih in hlawknak kan hmu. Cucu mipi vialte zong nan i lawm ṭheo lai ti kha zumhnak kan nei. Asiahcun biahalnak tete ah caan kan van kal ṭhan lai i Pu Van Seh hal duhmi hna na neihmi um ahcun halnak caan siseh law nangmah. Hello siseh, kai lawm. Vei ah keimah pumpak nih ka hal hlan ah dakṭha ding ah kha vei ah ka zapi nih an van halmi regions base le thong base kha uh, fiangfai deuh tein van kan chim kho selaw timi kha keimah zong nih ka van uar ngai le makha kha van kan ruah ta law hmasa in kai lawm e. Uh, ka lawm. Ka theih ning in let khawh ka zuam lai i kan Burma rampi khi uh, 1947 Pinlung sa chuk caah a rak independent kan ngahmi a si. Kha hlan ah hrimhrim khin kan Chin Witi ta taing rak timi kha Mirang chan ah khin Mindat Kanpalet te hna khi Pakhup Tawngran Khayaing ukchuk i chungah an rak chiah. Cun Paletwa myo ne a simi khi Arakan Hill Tract administration tangah an chiah. Kan theih ding cu Arakan Pyine an chiah tinak a si lo mu. Mirang pawl nih an ukchuk i uk administration fawinak dingah a remnak in an rak chiah sawsawhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in independent kan ngah hnu ah 1948 Chin Special Division Act a rak chuak i myone te hna a rak um. Mitu tlawmpal te ka chim bantukin myone zong cu a ṭhang a karh. 1968-69 hrawng ah khin Thantlang myone zong a rak chuak ṭhan ti bantuk khin a um i tutiang in cu myone pakua a um. Mah sala chan lio in tutiang in. A cheukhat nih cu myone pakua khi pungti bantuk i chiahmi an um. Pungti bantuk i ruatmi an um. Cun a cheukhat nih mitu Hualngo ram zong khi myone pathum ah an kan ṭhenṭhek ka ti bantuk in dai Kanpalet dai myone su pawl khi myone pali ah an um ve. Paletwa, Matupi, Kanpalet, Mindat ah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Zophei zong khi Zotung zong myone a dangdang ah Mara zong myone pathum ah an um. Khakha mipi nih vote an thlak caah mipi nih an rak tanhmatmi a si lo in upari in an rak tuahmi a si. Top down kan ti lai cu. Mipi luthu sandai a rak ummi cu a si lem lo. A sual maw ti ahcun a sual hlei lo. Tu tiang in myone pakua cu um. Asinain mitu kan chim bantukin 2008 constitution zong cu hrawh dih a si cang. Chinland, Chin State maw Chinland ramthar kan ser tikah Chinland government cu zei bantuk dah a si lai? Chinland parliament cu bicameral a ṭhet hlutdaw au hlutdaw um lai maw? Unicameral hlutdaw pakhat lawng um lai maw ti bantuk. Myone khi zeizat dah a si lai? Zeitindah myone khi ṭhenṭhek a si lai? Asiloah MLA me sandah nemi 20 maw kan chiah lai, 40 maw kan chiah lai, 60 maw kan si lai. Mah bantuk kha Lumyu nue su in maw kan kal lai, Detandara in maw kan kal lai. Asiloah tu amyone pakua hin maw kan um lai ti kha kan ruah cu a hau mi a si nation building ah. Cucaah cun tu tiang in zong ICNCC ah zong khi an i el peng ko. A cheukhat nih tu myone pakua hi a ṭha ko timi an um. A cheukhat nih a myone pakua hi cu mah sala san lio in tu tiang a ra sawsawhmi a si. Kanmah Chinram cu kanmah duhning in mipi duhning in kan kal lai cu. Cucaah Ditantara Zotung ram, Zophei ram, amah a ram chung mipi nih an duh ahcun, an lungrualnak a um ahcun, tahṭhimnak ah dai myone pali i cheumi, ṭhenmi kha dai region pakhat in an um a ṭha lo maw? Hualngo ram zong cu myone pathum ummi kha region pakhat ah a um le ṭha lo maw ti ideology kha a um ve ko. Cucaah tu tiang hi ICNCC nih Chinland Charter zong an dih khawh lonak a sullam pakhat a si. Cucaah mah hi cu debate ding a si ko. Cucu kanmah CDF Hualngo ram nih kan ruah ning ahcun a myone pathum i ṭhenṭhekmi hi unau zong Tidim myone, Tonzang myone, Falam myone hi bantuk um loin anagat federal democracy Chinland ahcun ram khat te ah a myone a si ahcun myone khat te ah bantukin um sehlaw ti kha a ṭha lai. Cun federal federal ti kan au tikah khin Kawlram chungpi Burma ram pumpi lawngah federal khi cinh tung ding a si lo. Kanmah Chin State, Chinland ah zong khin federal khi a kal a hau. Cu, cu, cu ti lawng cun rualremnak unity khi um khawh lai ti kha HPO CDF Hualngo ram nih a ruahmi cu a si. Cucaah zei, zei deuh a ṭha deuh, zei deuh uh, cu a ṭha lo ti cu ka chim khawhmi a si lo i ka hmuh ning khami ideology pahnih kha ruat ding cu um ti khan ka let lai. Mah vial cu siseh law. Hello, siseh ka lawm e. Ka Pu Van da van i duh tawk maw? Duh tawk rih. Ke, tu cu Pu Puite kan van sawm ta lai i tuzan ah na siaherhmi dongh dongh zan dongh zan a si i nangmah nih mipi sinah van vorh na duhmi van kan vorh ta lo. Oh, Pu Mawi ka lawm e. Mai sabik ah Vauruang sungṭuan tuzan vauruang a zohtu mipi hmuahhmuah nan zaten chibai ka lo buk. Tuzan cheukhat hrangah cu tuzing tiang nili sung a zohtu in bawmtu nan zate parah lungawi thu ka sim. HPO CDF Hualngo ram hrangah nan theitawk nan rak suah cio mi le keimah pumpak hrangah lakphang man in pektu hmuahhmuah nan zaten lungawi thu ka lo sim. Tuzan ah hi vauruang program ah a zanli tiang i kan simmi kan relmi ah cheukhat hrangah serem lonak tete tla um thei. Cu lawng si loin ka thusimnak tampi ah ani puite cu CNA pei si cu CNA CNA aa bawi a fe tla in rak ti pang thei. Ka thusimmi le ka thurelmi ruang i ka thusimmi ka thurelmi siaherh lo nan rak um pang si le tla hi nain ngaidam kan lo dil hai. Cun CNA lam deuh ka relnak hi keimah CNA ka si ruangah si loin kei cu si a min dong in ka relmi si. Nan ruat dah pei maw kei cu ka ruat ringring. Min Aung Hlaing nih aana ting hi kei cu Pathian remruat ka rak ti ṭheo. Min Aung Hlaing nih aana a ting ruangah kan Chin miphun pi nih kan thinlung i a itthat ciami dothlennak thinlung Mizo ṭong in cu a kai tho le mipi tampi nih hi kan Chin ram hrang i dothlennak hrangah an thinlung an rak pek salmi hi Pathian remruat ah ka ret. A ne tla kan ne ding, Chin ram thar tla kan din ding. Cu ti vekin CNA tla a hlan ah iang ti tluk in harsa zetin an rak ding. Hi Min Aung Hlaing aana ting ruangah CNA tla tu cu cak takin a fepi thei Chin ram hrangah. Cunaah cheukhat a phuaisi tete nih CNA par ah Kawl dan takin cu aya lonak tabawt lungkim lonak eh iang kan ti ding Mizo tong in cu duhkhop hmu lonak kan ti pei cu a um. Nan hi na khan lam ah hei ruat sal sela tu ah revolution dothlennak kan tuahmi hi meithal lawng par ah a chi khan pawl hrangah cu khakha lungkimnak an hmu lo ding. Kei ka ruat sal ṭheumi cu tu ah tu sun thaisun hrawng ah Min Aung Hlaing nih ana ka lo pek kir sal ka le hmio thang ti sila kan Kawlram pumpi si lo kan Chinram sungah hman hi yong sung tawngcian tu a rak suak lo ding maw? A suak ding ka zum zet. Khatiang in kei cu ka ruat theu. Step by step te i ke kan karmi kha hnget zet i kan kar vivo thei kha a poimawh ka ti. Cun kan mipi tu sun tu zan i in zohmi mipi hmuahhmuah tla nan umnak cio in hi dothlennak hi kan tuah a si ti kha nan thinlung ah in theisak ula ka duh. Cu lawng si loin tusun tuzan i in zohpi in bawmnak hi ram sung i ummi kan milian pawl tampi Mizo ṭong in cu cochuah nan i rawh seh. Kan milian pawl. kan mipi ram sung i ummi kan mipi tampi kha lo tong in kei sin in cho chuah nan ni rawh se. Ya ti le nan nih nifatin hna ṭuan i nan ngahmi dollar 50 za a sunglawi tuk ram sungah a ummi milian pipi tam tak an um kanmah Hualngo miphun ah tla tam tak an um kha pawl kha tawlai i sidan nei lo pawl an si. An si anmah pumpak ei hawlnak le anmah pumpak sipuai hlei lo ruat lo kha pawl nih kha tusun tuzan i nan pek awknak kha rak hmu thiam in hi dothlennak ah ciaya kanda ciaya ni ah isin ral ral tha zet tein rak dinpi thlang sela ti kha kei cu ka tawng su duh phah si. Nan zaten ka lung awi tong sual sim sual um le tla in thei thiam u ya te le ca thiam ka si lo nai ngai hi tuan mi ka si lo to hlai hi tama sit sit ka si tikah ka in thei thiam u ka lung awi thu dang su du le in su saling ka lung awi. A ṭha tuk, ṭha tuk. Puite si na bia hmual nei taktak mi bia an si hna i. Sia cun hika hin na Pu Jacob zoma kan van sawm ve ta lai i a si herh mi te van chim ta ve seh law nangmah caan si seh law. Ka lawm ka lawm lutuk e. Zaina hei a zan lina ani a zan in thlenga min thlirtu mi le min tawiawmtu mipui zawng zawng te a kan awm hmun atangin chibai ka buk cheu a in chungah thinlung takin lawmthu ka sawi duh bawk ani. Tin in neih sum te ui lo a kan ram tan he revolution tana ran thawhtu zawng zawng te in thawh chhuahna in pekna zawng zawngah Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se. Kan sawi thin angin revolution kan tih chu sipai nena inkah ringawt kha a ni lova. Hemi ram inawpna system thalo tidanglam tura beihletna leh system tha zawk dingchhuak tura beihna a ni a. Tah chuan tih tur tam tak kan nei a, he lama sipai te venhimna kan mamawh a, sipai te venhimna hnuaiah kan mipui te tan a hriselna lam kan kalpui a ngai a, zirtirna lam zirna sikul kan kalpui a ngai bawk a. Chutiangah chuan sum tam tak kan mamawh a, vawiinnia hetianga in mi tanpuina kan dawng hi kan lawm tak zet a. Nichina siapuite sawi ang khan nangni ram pawn lama nitina hnathawk a in thawh chhuah sun te te in ran thawh hi keini helaiah ram chunga revolution a a taka pen chhuak tu te tan hmanraw tangkai tak a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rualin ram chhung lama kan u leh naute pawhin theihtawpa min tanpui a min thawhpui kha kan han ngen tak meuh meuh bawk a ni. Tichuan hetianga kan thawh hona zarah hian Chinland government tha tak pawh a lo ding chhuak anga kan ram mipui ten zalenna kan lo neih hunah pawh ram thar in lungrualna tha zawk kan din chhuak ngei ang tih hi ka ring tlat a. Tunah hian federal democracy nei turin keimahni theuhah hma kan la chho zel chu a ni a. Nichina Doctor Roding a sawi tawh ang khan Chin len hi entiangin nge kan din ang, keimahni regional government ditandara a suiah te tein kan ding chho dawn nge engtiangin nge tih hi tunah hmanzana kan sawi tawh ang khan Chinland Charter leh Chinland Constitution hi buatsaih mek a ni a. Chutiangah chuan keini Hualngo ram pawh Chinland a lo din chhuah huna kil khata kan lo din chhuah ve theih nan theihtawpin hma kan la a. Tunah nizan lamah pawh kan sawi tawh a, township pathumah kan awm a, keimahni in tanpuitu nei loin vawiin thlengin Pitu Ukchogi te, Pi Ngiai le Chiamai kan kalpui a, NUG te kan han au a, NUG in ICNCC in nei alawm, Chin State ah chuan ICNCC kal tlangin min nan ber u an tia ICNCC ah kan va thlen ah tu mah in min ngaihsak leh bawk lo va. Chutiang chuan keimahni in Kawl ṭawng dan takah ku thu ku ṭha ah voini thlanga kan mipuite khaw 56 a awm mipuite kan enkawl ve a ni a. Sikul pawh hi 30 chuang zet kan hawng a, tichuan zirtirtu 70 chuang kan nei a, sikul naupang zirlai sang chuang zet kan nei bawk a. Tin, Hualngo ramah hian research kan beihna ah tunah kum hnih hnuai lam leh naupai mek te vaccine hi 2% pawhin an la lo a. Chuangah te chuan hriselna lamah kan theih tawkin hma kan la a, hei vaccine pek dan tur te pawh kan ngaihtuah a. Nizana kan sawi ang khan hei Mizoram lamah te tanpui kan dil a, kan theih ang angin Japan lamah Myanmar hardship Japan te pawhin min pui nasa a, chutiang chuan damdawi kan lei a, thlakhat voi hnih mobile clinic te kan kal ve thin a. Chutiang chuan keimahni in kan theih ang angin sum kan zawng a, nikum lamah pawh khan Canada Chin Christian Fellowship pawhin khatiang lam medical lam tan khan tanpuina thahnem tak min rawn pe a, kan lawm tak zet a. Chutiang chuan keimahni hian kan theih ang angin kan ti ve a ni. Tin, kan sawi leh sawi hnu hemi NUG te ICNCC lam hian engmah min puih lo avangin keimahni in ti hian kan theih ang angin sum kan zawng a, tun tuma tia Vaurawng team kal tlang a, hetianga sum zawnna min tihsak hi kan lawm tak zet a, lehlamah kan sawi ang khan Burma sipai chauh hi kan do a ni lo va, hetah ZRA hian khat tawkin min ti buai reng a, ral hi kan do ve reng a, silai muman pawh hi kan nei mang lo a ni a, mi silai hawh chawp, elhbun hawh chawp in ral kan do a, tukuli te nen. Tunah pawh hian mi mipui hnen atanga kan silai hawh te pawh hi kan la pe kim lo a, tih bo te kan nei a, kan tih bo chuan chawi a lo ngai bawk a, khatiang khan sum indaih lohna hi a na em em mai a, hetianga Vaurawng team tena kan hminga fundraise min tihsak hi kan lawm tak zet a, keini tan chuan Pathian malsawmna tak tak a ni a, Pathianin in thinlungah hna a thawk a, keini Hualngo ram, CDF Hualngo ram te tanpui tura program in rawn siam hi kan lawm tak zet a, hei hi Pathian hnathawk a ni kan tih tih hi kan chiang em em mai a, min thlirtu te leh min tanpuitu te zawng zawng chungah pawh kan lawm a, nakinah pawh tun program a zawh hnuah pawh hian min rawn hre reng ula, in tawngtaina te in theih ang angin min rawn hriatpui zel turin ka han chah duh bawk chauh a, zanin thlenga min thlirtu te leh min tanpuitu te Vaurawng team program min buatsaih saktu te in zavai chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Tha tuk e, tha tuk. Kan i lawm taktak. Sesda rak kan zohtu mipi vialte tuzan hi CDF Hualngo ram caah bawmhchanhnak kutsamh a duhmi nih samhnak caan vaurawng kan rak onnak caan kan rak on a si. Kan nih Canada ram hi hika hin naizan ah ka thanh cangmi PCL company pakhat ah PCL company ah rian a ṭuanmi hna group nih phaisa an van i khawl i thongkhat le zathum le fangraha a chuak i khika rian a ṭuan vemi anmah Hualngo CDF supporter a si vemi Van Lal Dika Van Lal Dika sinah khan an rak pek i amah nih direct in rak in kuat hna lai i kha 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 thongkhat le thongkhat le zathum le fanghra kan chuahpi an ti. Hi ka khin direct in an van in kuat hna lai i kan i lawm taktak pei van bengh piak hna usih. Hi ka khin direct in an van in kuat hna lai anmah dika nih khan. Siseh, hi zawn te ah khan hi ka atanai ka van thanhmi Pi Lal Cer Lian kha Hualngo Lalchar Lian Seipui Seipui Lal Chung simo sorry tuan deuh kha tlawmpal te kan van palh mi kha si Seipui Lal Chung an tunu Pi Thang Ri Khumi te fanu lak ah upa bik a si. Anu Hual Ngo Cerphut Cerput ti si are ka van i fiang lo ngai Cerput apa Cinzah a si. Anu Hual Ngo Cerput ka khan nan mah nih cun nan i fiang lai i kan nih lei nih khan cun a zei bantuk i phun le hnam a va kal kha kan theih bal lomi phun le hnam a si caah khan kan van fiang khawh lo caah khan a rel zong kha ka van i harh ngaingai i dola zang ah a van chuahpi tikah hin tampi a cungah lawmhnak kan ngei. He tu bantukin ci le kawr te hlamnak zong mu ci le kawr te hlam duhnak thinlung hlam theihnak te hna zong a hon chuah ve tikah hin khua a tuak ngaingai mi innchung khar an si ti kha van chap kha ka van duhmi kha a si. I Pi Lal Cer Lian na cungah kan i lawm hringhran ti zong kha ka van nolh. Asiahcun hla kan van ngai lai ta in biakku nangmah seh phungkhat in kan dang ta law tlamtling lai maw? Hello, Pumoi kai lawm. Le update ka rak nei mi kha tu zing Hualngo ca khan save mu ka philh sual ma kha chim te kha ka philh le ka lung tha lo le ka van chim than le atui ka rak sak ding mi hi kan kir than lai timi hla se le a phuahtu hi Job Lian Cin Thawng si le tu hrawng hi ka music a van tlamtling pa lo le tlamtlin lo bu zong ka van sa ko lai. Ruah piak zian in ka thiamnak lai kha kan nawl hmasa hna. Chuahsemnak kan runin daw le zalam phei hrawn kha tu ahcun sahrang ral ruang ah chuahtak in kan vak kan vai. Inn le lo ngei lo bang in maw run rep lo chawl phur le tual baw kham chungin le kan hram a fah hringhran. Kan kir ṭhan lai kan run in chum tuah la cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law tleng khat ṭhu van va bang khi nuam thlai ma in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cu ne kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Ho maw kan rin kan ram caah kan bochanmi nusal pasal hna a rawk cangmi kan ram caah nan thlan ti le nan temtuarnak philh awk ṭhalo techin fapar chan tiang a hmun lai. Chungzing nu aw kan hruai ṭhan kan ram ah kan kir ṭhan lai kan run in chum tuah la chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law tleng khat ṭhu van va bang khi nuam thlai ma in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cu ne kan kir ṭhan lai kan run chung tual chungah. Kan in bochan maw kan Pathian, kan zaangfah law kan dirpi ko. Kan ram ca le miphun caah kan temtuarnak. Kan aunak aw kan let cang ko, salcan kan zuam hrim ti lo e. Ṭangrual usih, teinak kan hmuh hlan tiang. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khi. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run chumtual chungah. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chumtual ah, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khi. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run chumtual chungah. Kan kir ṭhan lai, kan run chumtual chungah. Kai lawm. No na mute Pu Mawi. No na No na mute Pu Mawi. Ke pukunga kan van in sawm lai. Pukunga cherput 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 kha tu Pi Lal Cer Lian nih a van tial mi min kha si ko rua kha. Cherput. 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 Ah, si si si. Van ke ngai nangmah seh na ser mi te. Ah, van kan ruah ta lo. Na na aw na mute le na na request nak kha ka thei man lo hong chim ṭhan tuah zaangfahnak Nangmah tein. siherhmi nangmah siherhmi kha tuzan ah mah hi ka chim dingmi ka chimmi hi a ṭha bik lai ti na ruahmi kha chimnak nawl na na nei. Kan in hal rih lo aw record biahal si rih lo in. Tu hi America nazi pa zeizat dah si cang? Kanmah Canada in pariat le cheu. Okay. Kan i dang viar cu kan umnak hmun America kan hi in kan i dang viar cu. Pakua le cheu, pakua le cheu si kan ni umnak pakua le cheu. Okay, okay. Tlai tuk rih lo cu. Caan kha zei bantuk dah a si theih ka duh i. Ka lawm. Nihin zingah Vaurong team hruaitu pawl nan dihlak le a rak zohtu mipi vialte nan dihlak in kut kan tlaih hna. Nihin zing ah hin chim ding tampi a um. Asinain chim dih khawh a si lai lo i lunglawmnak bia ka hei chim ta lai. Ma cu hlan ah cun Mizo holh in ka hei chim lai i nimin zing ah ka lo tel thei lo va poi ka ti khop mai. Ka nutei fanu ka cousin biak tein min boral san a khualchia khualṭha thihna avangin an lo kal a chungte vang chuanin zingah kan buai deuh a Doctor Sasa min telpuitu kher kher a ka tel thei lo kha nimin piah khanin move hot deuh ka rawn nei a chhunzawm ka duh tehlul nen ka tel thei lo kha a pawi ka ti. Amaherawhchu kan hotute Pu Zoma te Pu Puite te an lo tel a. A tul le mamawh zong zong an zawt a, ka lo thlir tho va, lawmawm ka ti a, hlawkthlak pawh ka ti a, nimin zinga ka tel loh thei loh chhan kha chhiatna kan tawh vang a ni tih kha kan sawi duh a. Tin tukin zingah Doctor Rodinga kan advisor zahawm takin min telpui a, Lusun khawhara a awm lai pawhin ram leh hnam tanah zanin an awmna atang chuan keini tan tukin zingah te min ho a, min telpui hi a thlamuan thlak ka ti a, a bik takin ani chungah khan lawmthu kan sawi duh a ni. Pathian hnenah lawmthu awm sela, hei Vaurawng team te hi team anga Hualngo ram tana fund min right tu hmasa ber an ni a, keini chuanin beiseina ah pawh kan tin phak lo va. Mahni ke a ding kan ni a, donation emaw kut han dawhna emaw hetiang ang tur pawh hi a na chang kan hre lo chu a ni lo va, mahse kan inthlahrung em em a. Tin, Doctor Rodinga a sawi tawh a, ramri a awm kan ni a, Kali PDF lam an nia maw, hmun hrang hranga he dothlenna tana beitu te, damlo te, tin raltlan te, heng ang zawng zawng lo welcome tu hi kan ni a. Chutah chuan phungbawm sawmin Mizoramah YMA te, MZP te, NGO hrang hrang te kan pun thin a. Tin, ramri ah eng eng emaw sipai, hnam sipai te man an tawk thin a, chung an tawh chang pawhin keini ho hi min rawn thu thin a. Chungah te chuan keimahni chakna in tlin lo mah se, helai NGO lian ber sub headquarter YMA hruaitu te an mawng a zang em em a. Tichuanin MZP lam an mawng a zang a, anmahni chunga thleng ang maiin min buaipui thin a, kan in la chhuak a, damlo leh eng emaw hliam tuar an awm a, damdawiin kan kalpui pawhin Champhai damdawi ina thawktu doctor leh nurse leh a thawktu hrang hrang te pawh an inpe em em mai a, Burma ram he ram buaina avanga harsatna kan tawh zawng zawng hi Champhai khawpui hian raltlan an ni emaw, damlo hliam tuar an ni emaw, harsatna chi hrang hrang avanga local zawng zawng te hi nasa takin min tuam hlawm a, chungah te chuan hma kan la thin a, tih te kha kan hmalakna thenkhat kan tarlang duh a. Tin, tuna Hualngo ram lehkha kan zirna education kan kalpui theihna atan hian he Vaurawng team kaltlang hian lawmthu ka sawi duh a, MZP ten zirlai bu tur hi nursery atanga pawl sawm thleng zirlai bu subject pakhatah buza zelin matric thleng khang subject zawng zawng kha motor trip khat tanpuina min pe a, MZP te chungah hian kan lawm hle a ni tih kha Vaurawng team kaltlangin kan sawi duh bawk a. Tin, tukin zingah kan zaithiam te an zaithiam hle mai a, i hetiang ang ram leh hnam tana Pathian fak chung te ram leh hnam tana kan inpumkhatna atana hla tha tak tak an sakna ah te lawmawm ka ti a. He an rawngbawlna hi Pathian pek a ni a, keini Hualngo ram tan pawh a malsawmna kan dawng a ni tih hi ka sawi tel duh a, lawmawm ka ti tak zet a, kan zaithiam te chungah a bik takin lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tin, thlirtu mipui te min lo thlir sak a, kan Hualngo ram chanchin te kan hotu te sawi ang khan min lo ngaihthlak sak bakah he Tawhlanyi ah hian in theihna zawng zawng in sum leh pai min tanpuina te min tawngtai sakna te lawmawm kan ti a. Chung te chu lawmthu sawina tur kan neih te nia, mimal zawng zawngah lawmthu kan sawi thei lo va. Lawmthu soina tur a tam a, kan sawi hmaih te awm point khang chungah khan in zavaia chungah lawmthu kan sawi a ni tih min lo pawm sak ula. Tin, nichina Hualngo hnam kan designation kha kan hre chiang lo a ni mai thei a. Hualngo hi Luseia fa a ni a. Luseia fa Hualngo a nia, Hualngo a fa te ah hian Hualngo hi Luseia fa te ah pathum Hualhang, Hualhnam, Hualngo kan awm a. Tichuanin Hualngo a fa te ah khan Bochung, Bochung, Chalthleng, Cherput, Khupno tiin pali, fa pali a nei a, chumi thlah te chu kan ni tih lai kha kan sawi tel duh a, a chhan chu enge ni a lam dan kha a ri dik lova, chuvang chuan dik taka kan lam theih nan keini hi Cherput kan ni a, Hualngo ah hian Halkha Chinzah kan tih te eng eng emaw an awm ang hian keini pawh Cherput, Khupno, Chalthleng, Bochung kan awm a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Tichuan in zavaia chungah ka lawm e tih kha ka sawi thei tawk ni rih mai rawh se. Kan i lawm tuk. A phun phun in nan van chimmi hi a herhmi theihtlei lawng te an si. An ṭha tuk kan i lawm taktak. Update pahnih te ka van nei i ka van tuah ta lai i Hlawnbor Cin Hlawnbor Cin an pa cu Tawk Cung si PPP tiah kan auhmi hika kan vau rawng i comment control kan pu si. PPP Pu Tawk Cung nih te nupa nih an chungkhar nih dollar 100 CDF Hualngo ram dirhkamhnak ca an van kuat. Cucun Ottawa i ummi Pu Tawk Thang ka u le innchungkhar nih dollar 100 Hualngo ram dirhkamhnak ca an van kuat i dollar 200 kan van hmu. Paybank piak hna usih kan i lawm taktak. Kha update dang Puvan nangmah seh. Hello. Pi Francisca Zing Brisbane khuasa Hualngo ram dirkamhnak ah dollar 50 cucu ka van update khawh ka lawm e. Kan i lawm. Dr. Boy. Ka van ka van tial pah lengmang comment ah khan ti kha i ka van chim la. Tunai i Van Zalian Van Zalian Thau kha request na tuah send tuah lo request tu na tuah le van rem lo kha kha request kha cu kanmah sin in na kan halnak khi si le nai palh ka bantuk a um cheu le send tu nak tuah law ti kha ka van in nawl duh van chim duh Van Zalian dora 100 na thawh mi si lo khan kanmah tu khan na kan hal zel khi kan um cheu tawn le send tu van tuah law tiah ka van chim ta duh. Thang Hei Rimte dollar 100, Chan Cung dollar 200, Zalian Mang dollar 50, John V Mang ti si vial lawng ah lang lo John V Mang min in dollar 500 a rak lut i 500 hi cu kun van biang ta si special nu. Kan i lawm bak lawm taktak. Cung Cung Lau Cung Lau Tlai si dollar 50, Laikam Thang Haikhua dollar 50 a ṭhahnem ve ko lai ka ti ti kan i lawm. Bawi Thang sinin dollar 200 a si i 100 hi Puite personal caah khan a ti. Ci Puite kha kan hnu ah nan kuatmi kha a hmuh zong a hmuh cang kan kuat colh ko mu le tuzan zong kan rak kuat colh ko lai. Special Puite nan man dawt ngai le ṭha tuk. Lian Ceu Ralpel dollar 100, Blessing Tluang Chin Par dollar 100, Tlir Hnin Thang Thinghual dollar 50, Tum Cem Hakha Dilo Sang dollar 50, Hre Lian Hriphi dollar 100, Mang Lian Thang pa, Leitak dollar 100, Bawi Dun kha Puite medical caah ati dollar 100 ani biadang zong van thawh cangmi si tuan deuh zong ah khan tian zan zahan zong khan Bawi Cung Nung Tluangram dollar 50 Sui Thi Lian Sui Thi Lian kha Sui Thong Lian mising Sui Thi Lian dollar 100 Sui Hlei Sang Sopum dollar 100 Thong Zabik Tinam dollar 100 Lal Hngak Sanga dollar 100 Robert Van Kio Leitak dollar 100 Thacung Nung Bawi dollar 100 Dar Pu Dar Peng dollar 100 Vancung Thong kha si tangka zia ka kuat nak ka ka zil ai khar le ka thawh piak sung lo ti le ka rak thawh piak chung dollar 100 cun Biak Mang dollar 100 Ram Thong dollar 50 kan pi Hluan Kunu kan kan nu Hluan Kunu dollar 100 Emmanuel Mura dollar 100 khatiang kha van lut chap mi dang ka ka rel chungah lut mi um sual ma kon dau ta la i okay ka hin Zaliana dollar 100 cun Van oh se avan kuat thang tuna i Van Van Zalian Hau tunai request tuahmi kha na van rem than cang a rak lut cang dollar 100 cun Bawi Bawi Sang Bawi Lian Sang Zokhua dollar 50 tampi na van thoi kan i lawm taktak kut benghnak he lawmhnak langhter rih hna usih. Ti a sunglawi tuk. Tuzaan hi Hualngo ca i a donghnak a si. I kan nikum i January thla hrawng hrang kha ah khan nan thawngpang theimi ka ka philh kho lo kei cu. Hika C CNA in kan ralbawi pakhat hika hrawnghrang hi a si tin ka theih i kahdohnak in a rak thimi kan ralbawi Ngun Vung le kha a rak thih thawng kha tutiang ka philh kho lo. Nai ka va tlun zong ah khan amah a thih thawng kha practical in a theitu sin khin ka van theih tikah khin ka lungfah khi ka lung zong a fak ka thin zong khi a hung i hihi mah le mah bantuk karlak ah hi bantuk in ral a chuah tikah hin i ralrin a har tuk i i ven zong a har tuk i cucun a buai thlak ngaingai le a har bak si ral ral le ral cu i hliah deuh khi si kanmah le kanmah lakah atu Kawlram lakah piusaw ṭhi bantuk kanmah lakah hi bantuk a um tikah hin hi i ralrin awk hi a har tuk tawn. Le cucaah hika ah Hualngo ram ah hin annih nih hin hi bantuk hi fiang tein an theih. Zapi zaran ka dang ummi nih hin hi bantuk hi kan thei kho tuk ti lo. Le cucaah cun hi Hualngo ram atu i an chim lengmang bantukin data base region base in atu i lumyo nuai su si loin atu i anmah hmunhma base in hiti ral an kan dohpiakmi hi a herh tukmi khi a si i mipi zong nih hin a si khawh chungin zaanghlei van cawi deuh i ṭan van lak deuh i cucun phu kan i hlamnak pakhat zong si kan ralbawi ruah pak lo ah ka bantuk khan thil a ton tikah khan kan ngaihchia hei ti sawsawh kha cu a tling lo patling pasal nutling nusal ngaihchiat a si lo kan ngaihchia kan lung a fak kan ti ahcun a taktak in kan cawl kan nehnang kan langhter awk khi a si i cucaah hi tuzan hi Hualngo ram caah zan linak kan au a si i a donghnak zong a si cang kut a sam rih lomi a lung a fak ve ko mi a ṭang ve ko mi nan um ahcun caan tampi a um ti lo hi nu minute minute nazi cheu chungah cun a dih cang lai cucaah cun hika zawn ah hin na min thu ve na min ṭial ta ve tuanbia ai ṭial chih dingmi si hika kan mipi sin zongah lawmhnak bia tampi an chim cang a ngai te ti ahcun hi kan ralkap hna kan ralkap hna hi kan chim lengmang harnak an ton ruang le zaangfah an hlawh ruangah zaangfak te an si ruangah hi bawmhnak an kan halmi a si bak lo. Pasal patling dirhmun i duh tawk kan anung kho an si ve ko. Kanmah nakin an duh duh tawk anung kho deuhmi kan si. Asinain miphun ram caah a herh biknak hmunhma ah an dir ruangah ral kan dohpiak ruangah tu bantukin bawmhchanh hau le mi mi kamkau hau in an umnak hi a si i cu ruangah hi dirhmun hi minung pumpak nih i fahsak tukmi midang sin bawmhnak hal te hna hi i fahsak tukmi khi a si tawn ko nain kha zong kha miphun ca ram caah khan a poi an ti lo i ngai te ti ahcun toidornak taktak a si. Kan ralkap hna nih mipi sinah atu bantukin bawmh hal in an an au tawnmi bia an chim an rel tawnmi hi kei nih cun toidornak tling taktak a si. Phundang chim ahcun biaknak lei in zumhnak lei in toidornak tilpit tlang he chet ti kan au lenmi kan i chim siak lenmi nak khin kan ralkap hna nih atu bantukin bawmhnak tete an kan halmi ah hin toidornak hi a taktak in a lang ti ka hmuh ning ka si. Cucaah cun hi tete in mi kamkau an duh lo tukmi thil an tuah tikah hin tlawm ngai in kan i zong nih khan zeital zeital hi cu rak tuah khawh rak zuam ve hna usih law an lawng in kirter hrimhrim hna hlah usih ti kha ka lung um bia te ka van chim ta duh. Ka lawm. Kan i lawm. An biapi hringhran ko ti kha kan van nolh lengmang mi kha a si. A rak kan zohtu mipi vialte hmunkhat te ah Vaurawng tlang in kan miphun dothlennak caah a herhnak zawn i rian kan ṭuanmi hi ahohmanh nih ngol duhnak thinlung nei hlah u ti kha van chim chap ta ka duh. Zeitluk in dah a ṭhat? Tutan kan dothlennak ah hin mi zeipaoh kanmah le dirhmun cio in cawlcangh a hau. Cucaah cun tuzan ah CDF Hualngo ram ca tlang kan au i Vaurawng ah zan li chung kan au i kan hmuhmi chaw le va nakin a biapi deuhmi cu Hualngo ram chung a simi ramdang ah khua a sami ram chungah khua a sami CDF Hualngo ram caah cu hlan ah pek duhnak thinlung a nei lomi le a pe bal lomi nan um a si siah cun atu bantukin zeitluk dah an herh le an dirhmun sining hi hika vaurawng hmang zong hin nan van theih lai caah hmailei caah kan ralkap hna CDF Hualngo ram caah CDF Hualngo ram chung i khua a sami dihlak nih ramchung he ramleng he biatak te i dirhkamh ding zong kha hika hmunhma hin thazaang pek kan in duh hna. Mi tampi cu dothlennak ah midang lawng rinh i midang tuahmi lawng a zoh i nihin ni tiang dai te a ummi tampi kan um rih. Cucaah cun Hualngo ram chungah khua a sami dihlak Hualngo ram chung i CDF kan pasal ṭha hna caah a ra laimi caan chungah dothlennak kan kal i kan tei hlan lo. Nan chaw le va, nan thlacamnak, nan thinlung dihlak in rak i pek chanh cio ding zong in hika hmunhma hin kanmah Vaurawng team dirhmun zong in thazaang pek kan in duh hna ti kha van chim duh ve ko. Atu bantukin Hualngo ram CDF ca chaw le va a pemi tuzan hna tampi nan van pekmi thawngpang kan van theih i kan i lawm taktak. Kan miphun dothlennak lungrual tein ahohmanh thleidannak um lo tein kan za tein thazaang kan neih khawhnak hnga ding ca le hmunkhat te rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah a lam a si bik mi cu hmunkhat te i kan i bawmh dih hna hi a lam a si bik. Cucaah cun kan dihlak i lungrual lungrual kan ti lengmang mi hi kan dihlak i kan i bawmh hi lungrual cu a si ti kha keimah leikap in van tenh ta ka hon duhmi siseh law hika biahalnak lei ah van kal usih law biahal ding ah hin puvan nangmah seh hal ding na nei maw na share mi? Kan caan dih deng le hal lo kum lai le midang tu nih hal te u law vei ah kan nu dim dim nu nih atu kha van kha chon le dih deng cang maw ti le dih deng cang ka ti le Hualngo ram dirkamhnak caah dollar 100 te na ti le Ngun Dim nu nih dollar 100 tein a van thawh ve. Le tuzan ah Dr. Bawi nih a chim lengmang bantukin nihin ni kan dirhmun ah. pakhat le pakhat kaa lawng in lungrual ti chim caan a si ti lo tuahsernak in langh caan khi a si. Zahan ah Dr. Sasa nih a chim. Hi kan dothlennak kan teinak ding cu ralhrang kut ah a um lo ti ko kha kanmah mipi kut ah a um tiah a ti bantukin nihin ni kan dothlennak kan tei khawhnak ding le federal democracy a dik a hmaan te kan hmuh khawhnak ding ah hin ralhrang kut ah a um lo. Ralhrang nih an nei lo. Hi khi hrimhrim khi ralhrang hrimhrim nih an nei lo. Cucu mipi kanmah kut ah a ummi si i kan duh ahcun kan lak khawh. Cu kan lak khawhnak ding ahcun pakhat le pakhat kan ṭanṭi. Tangka thawhnak lei in rian a ṭuanmi nih tangka thawhnak lei in kan ṭan i nunnak le pum le sining vialte ai pemi kan u kan nau le nan ṭa le kan far le tete ram chungah thingtang le ramtang ah sining dihlak ai pemi an um. Cu vialte kan dihlak in kan ṭan khawhnak ding ahcun na kut von samh. Kan kut kan samh awk a si. Nihin ni ah mi tampi nih CNA bawmhnak, uh, Hualngo ram bawmhnak tiah kan ti, CDF bawmhnak kan ti. A si lo, bawmhnak a si lo. Na rian le ka rian te, kan ṭuanvo te kan thawhmi kha si, kan pekmi kha si. Aho hmanh i bawmh a um lo. Kan ṭuan cio, kan thawh cio, kan pek cio tu kha a si ti kha kan dihlak kan zapi thinlung ah um seh. 50 nai tel ve, 100 nai tel ve, 500 nai tel ve, kan dothlennak ah kan i tel dih. Thlacamtu nih thlacamnak in an i tel, rawl ulh thlacamtu nih rawl ulh bak in thlacamnak in an i tel. Phaisa in 50 thomi nih 50 in nai tel. Kut he ke he sinak dihlak innchungkhar nupi le fale chuahtak in thingtang le ramtang ah ralhrang hmai ah tlaṭal mal tein a dirtu an i pe, an i tel. Kan dihlak in kanmah le kan si khawh nawk kan dirhmun cio in kan i tel ti khun ruat hna usih law ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm taktak. Tuzan cu donghzan si caah kan far le kan nau le hlasak thiam nih fung khat cio in an in sak piak hna lai i ka hin Dr. Ro Ding pukung a pahnih pali nan si fung khat cio nan ting tinak si mu. Fung khat cio nan ting lai. I atu cu yang yang seh Pupui te ca ciamah siseh J sakmi kha Dr. Ro Ding ca a si. Cucun Biakku sakmi kha pukung ca ca pukung ca a si. Atu cu pupui te ca a si lai yang yang sakmi hi. Okay. Ka lawm lutuk e. Uh, zan ah hian kan lawm tak viau a thinlung leh ti tak zat in inchungah lawmthu kan rawn sawi deuh a. Hetiang hun chep tak karah hun hun tha min pek hi kan lawm lutuk ti kha ka rawn sawi duh a nih chu. Chuan tuzing ka sak ding mi hi Zoram hmangaihtu ti kha Chinram hmangaihtu tiin ka van thlen la le a kan sa hna la. My favorite song, thank you. Ka piang na Chin ram nuam tlang tin chuan a ka thlir in chorpial run hiang a kan chawi i nun zia reng a mawi ṭhin mahse ṭhang le thar nun a mawi lo ti nan se Chin nun na thang tlawm em ni hmatiang son zai rel lovin kan ram hmangaitu mi huaisen te u Thangkor fai chakra ma in samai thonim ni le Chin ram paran khia hi. Thantlang ram mawi ah hian Hmelma doral lo lianin Chinram run tin na lawi a Chinram par mawi a tlia Chinlung chuak lai fanun A thang a tlawm ngai si lo Khua kan tlai hma ngei hianin haru thalai huaisen te Kan ram hmangaitu mi huaisen te u Thangkor fai chakra ma in samai tonim ni le Chin ram parang khia hi O sam ngai lo fala chang te che I ram le ngam hum him na Kan tlang ram mawi ah hian Hmelma doral lo lianin Chinram run tin na lawi a Chinram par mawi a tlia Chinlung chuak lai fanun Oh a thang a tlawm ngai si lo Khua kan tlai hma ngei hianin haru thalai huaisen te Kan ram hmangaitu mi huaisen te u Thangkor fai a chakra ma in samai thorim ni le Chin ram paran khia hi O sam ngai lo fala chang te che I ram le ngam hum him na Hello. Wow, wow, wow. Ah, kha pupui te nangmah ca bak si. Nain atu kha Dr. Ro ding nih khan a duh duh dawh si lo. Zeitin na ruah? Ka lawm lutuk. Tha min pe thar le ni. Chin National Flag vuanin kan thisen tawp thleng in kan he revolution kan sualang tiah thutiam lo la thin. Chakna thar min pe le ka hmul thi a ding ur ur thei ani ka lawm lutuk e. Ah, Dr. Lo ding tu kha kan zoh ah khan na thut dan zong kha dik lo. E serem zong khan na thu lo le zeitin van comment ve ta. Ah, a hla kha original a sak phuahtu ruat pui hnakin a let tampi na thiam le a hla thu kha tha tuk. Cun a hlasak power kha power a ngei tuk mi si. Cucaah a ropi taktak ka lunghmui tuk. Yang yang na thiam tuk. A sak a saknak te kha a a to bual bak ne sak kha mu a thut zong thu lo a dir zong dir lo an inn te khi thut dan tha thi zong an nei lo e a to bual bak ne sak mi si mak kha. Dir van dir sehla zeitin thla a van ti hnga? A thiam taktak, a thiam taktak. Thiam tak ko tu kha a van hit dih ko kha te tlirh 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 dih ko. Siseh, update pakhat te ka van nei i Pu Phun Hup Vancouver i ummi amah hi Tikir khuami si. A hrelh bak lomi nupa an si. Ka van ka van tlolh deng cu ti le tu kha van i hman hmawh ngai le dollar 100 Hualngo ram dirkamnak ca ti van thawh pei beng piak usih. Kan i lawm taktak Pu Phun Hup. Ha keimah zong Pu Mawi. Ah. Pu Bual Cung Hriangkhan Phat Australia i khuasa Hualngo ram dirkamnak caah dollar 50 kha kan i lawm tuk. Kha Dr. Boy zeitin nang a bawm a rak tla ṭhan mi um ti maw? Uh, um um len tu he ka van van rel cuahmah le. Oh. Vai ah ka van tial ta la cu lo cun ka rau pa la khat le khat le ah tial le. Siseh se tuzan cu dongh zan si overtime zong kan ṭuan ko lai suimilam cheu kha cu mu overtime kan van neih zong ah khan ṭha ngai ko. Siahcun biahalnak tete zongah kan van kal lai i bia van i hal ding hi kanmah a haltu leikap hi tampi thil theihnak kan neih lo tikah hin hal ding ah hin kan sifak i hal awk kan thei tawn lo. Cun mipi leikap nih comment lei ah biahalnak te van tuahmi zong hi a zeimaw caan ahcun kanmah bantuk dirhmun in a herhmi taktak hal awk khi a tlawmte tawn a si caah khan comment i biahalnak tete zong hi kan rak chuahpi tawn lonak a ruang bik cu kha zong kha a rak si a biapimi a herhmi zawn tete dirhmun in si keimah nih a herh deuh ka van ruahmi ka van hal ta hna lai i Hualngo ram CDF supporter team timi hi ramleng ah nan neih lai cu kan zumh i khoika khoika ram ah dah nan neih khawh. Cucun cucu cu supporter team nih an chuahpimi chawleva le a rak in bawmtu hna minung hi teh an tam ve maw? Ramleng ah hin Hualngo ram chungah khua a sami hi zeitluk hrawng dah nan um hnga? Nan i dothlat kho maw tite kha nanmah dirhmun van theih duh ah. A fiang ngai cun ka thei lo i a si khawh ning in ka let lai i HPO support group timi hi ram tampi ah kan dir ko. Australia ah um, USA ah state tampi ah kan um. Cun Europe, UK ah kan um, Canada ah kan um. A hleice in Aizawl ah kan um. Aizawl le thei cu a herhnak ah YMA, MZP, Mizoram cozah he pehtlaihnak an ngei i tangka lawng si loin mu kan um i ramleng ah Hualngo rammi Hualngo phun zong si ah zeizat kan um lai ti cu chim a har ko. Thong thong khat thong hnih hrawng cu kan um lai dah ti ka zum ko. Pah ko. Ka lawm. Si. Si khan tuk te zong kha kanmah ca zong ah theih tlei van si theih herhmi te kha kha si. Pakhat te pumoi Lal Thang i Lal Thang i dor zakhat kha request na tuah i sen khan rak tuah ṭhan law na van i palh request si lo khan send tu rak tuah ṭhan law tiah ka van in nawl ta duh. Lal Thang i si lai mu. Siseh. Cun pakhat van in hal ta rih hna ka duhmi cu pupui te maw Dr. Ro maw pakhat khat nih seh law Chin ram ah martial law an hun timi hi cu hlan zong cu ralhrang nih cun tikhan i uk le i thah le i nawn cu kan si thotho i atu martial law an hon timi nih hin zeitluk in dah hi hi Chin ram chungah kan ram chungah hngawng a neih lai ṭih awk hlei a si maw zei bantuk dirhmun in dah an kalpi lai ti hi mipi lei kap caah theih a herhmi tete um seh te kha nan van martial law kong he pehtlai in kan chim ta. Pu Mawi, sit hi a min in keiman ka ron soi hmasa nga a ṭulmi kha Pu Dr. Roding an ron phi suat le se tiraw. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Ah. Martial law an thu ruangah mipi tampi thinlung ah Mizo ṭawng an ci ai. Ramleng i um tampi tla himi martial law an thu ruangah an thinlung ah buainak tampi an nei. Keimah ka hmudan ka hei sim hlan ah ka hei sim ding i a tuan ah Min Aung Hlaing nih aana ting thuneihnak a lak mipi nih kan duh lo hmun kip zakip ihsin kan duh lonak kan lantir a au zong i au an um ya ya le net lak i dosal kan um khana caan ah kha Kawl ralkap nih thu sit in sin khokhan sit kha khokhan sit kha thlariat hrawng kha cu napin in thuat a tum hmun kip ah Kawlram pumpi tla seh kan Chin ramkulh sungah tla seh hmun kip ah thazaang thawn in nor kha lai kha kan nih mipi hrang Chin ramkulh hrang CDF CNA Chin ralkap hrangah khukhan sit si cu khukhan sit a si nawn lo mipi le mipi ralkap CDF le PDF tampi nih thusit kan sin sal thlang. Himi Min Aung Hlaing cozah nih Chin ramkulh ah malaw a thu ruangah i a tuat cuang dih. Martial law tuah le tuah lo kha danglamnak a um lo. Ana a ting thok ihsin tuni tiangin martial law thawn yang si dangnak um. Zan suak thei lo a phunphun a caan an tuah sungah lawng mipi kan lengvak kan tawivak thei martial law thawn danglamnak um lo. Martial law an ṭho ruang i an tuah thei dingmi cu taya sin yi lawng ah kei cu ka hmu. Cuti lo ah kan Chin ram ah tla seh, Kawlram sungah tla siseh, martial law a ṭho ruangah inn a phisot ding a nei lo. Thusit a sin theinak ding a um cuang lo. Ani thusit a sin theimi cu vanzam lawng si. Vanzam thusit tla vanzam voikhat zam suaknak dingah yang tlukin poisa cem tam. Khakha yang tluk tiangin an tuah thei ding. Tu ah tla vanzam lawng a hmang ringring thotho. Hi nakin lei in vanzam hi yang tlukin a hmang thei cuang ding. Khakha khami martial law a thu ruangah ramsung um ramleng um kan mipi nih kan thinlung ah ṭihnak le ralrin ṭihnak le kan thinlung ah buainak ding pakhat hmanh a um lo i nan belte pakhat cu yangvek a rak thleng le tla mipi thinlung ah cian cian kha nih kan dosal theinak ding le kan thinlung dor lo ding kha a poimawh bik. Khoiah man martial law a thu ruangah a danglamnak ding kei cu ka hmu lo ka lungawi pumawi. Mhm. Dik tuk. Si. Ah, Dr. Roding kha na van chapchuan duh mi a um maw? Okay, a pakhatnak ah ka tu ka camera hi a ṭha tuk lo i webcam hi pakhat ka thleng i amah ṭhiamṭhiam a si rak ka ngaithiam u. Ka aw te a chuak ṭha maw? No chuak ṭha. Atu kha van dik ngai a. Okay. Martial law timi cu sit-uk chuk i a si. Sit-uk chuk i cu a um tu ning ah Min Aung Hlaing pawl nih ayatta ukchuk i pungsan in sakah kawngsi in an ukchuk i an an ngah ukchuk ngah ti lo dothlennak CDF PDF pawl an ral ṭha tuk i anmah kha an sung lengmang. Cutikah kawngsi uk ṭha ti bantuk khi myone ukchuk i hmu te hna nih khin an uk khawh ti lo. Cucaah sit ukchuk i ralkap nih kan uk lai. Tayayung zong um ti lai lo. Khi a paluk palik zong khi palik nih uk ti lai lo. Ralkap nih ralbawi nih uk lai tinak a si ko. Khi Chin pyine cu nama kha an ti anau miau taing sit thana chuk nih direct in a uk lai timi si. Khami kha Chin pyine khi myone pakua a um kum thong hnih le kum 21 ah Mindat kha martial law an phuan cang. Tu nai a ming an thukmi ah khan Chin pyine ah myone pasarih an chap. Mindat a rak um cia he cu myone pariat ah martial law an thuk tinak si. Myone pakhat ah an thuk lo. Mah cu Paletwa myone a si. Zeicahdah Paletwa myone hi martial law an thuk lo, a dang myone pakua ah martial law i an tuah tiah cun kan sungsan kan inquiry kan tuah tikah Min Aung Hlaing pawl khi an hrokhrawl tuk. AA khi an ṭih caah a si ko, Arakan Army pawl khi. Paletwa lei ah khin AA ralkap pawl tampi an um. Cucu an tuah khawh lo i an ṭih AA he do taktak ding kha an ṭih caah kei kan rak thei lai kan dungthla ah zong khi ceasefire te hna zong an tuah piak mu. Mah caah cun Paletwa khi cu martial law an cinya lo an phuan lo nak si tiah kan thei. Mah Paletwa lei khi an duhdawt tuk caah cu si lo fiang ngai ko mu. Cun harnak martial law an thuk caah harnak a um lai maw a chap lai maw ti cu a um hlei lai lo. Tu zong khi kan ram pumpi ah martial law bantukin kan um mi si ko i mu. He an tainghmu ralkap pawl kha ralbawi pawl kha ana tlawmpal a sang deuh an pek ṭhanmi sawsawh a si ko. Ka lawm. Si. Martial law kong ah hin tampi mipi kan thi kha thinphang thlalau i um mah um i ramleng a ummi ko kan thinphang le mah um ummi pawl kha siseh law pakhat te ka van peh duh rih mi cu minung hi kan i khat cio lo i khurkhua tuaknak nei loin mi chimmi paoh a zummi kan um i cucucu a poi maw kan ti tik a poi tuk cu a si lo nain cheukhat caah cun a poi mi thil kha a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun atu ah biaknak lei hruaitu pakhat khat nih maw prophet phun in Pathian nih a ka chimh atu dothlennak ah chawva pe hlah u ti a aumi hna an um. Khakha mi cheukhat nih amen an rak ti an rak amen ngai ve. I khakha cu a va poi le poi lo kha va chia ko usih law minung pakhat i a khurkhuruahnak le a thil tuahmi kha ka chim duhmi kha si. Le hi bantuk kan dothlen lio hi tluk i kan dirhmun pi si lio ah dothlennak ca chawva pe hlah u ti bantuk te hna i a au ngammi minung hi zei bantuk dirhmun in dah miphun le ram a dawtu hna le dothlennak kan tuah cuahmahmi dirhmun in zeitindah hi pawl bia chimmi pawl hi kan ngeih lai, cun kan hmuh ning hna si lai, cucun kan leh ning hna a si lai timi te kha hi hi cu mah le pumpak i hmuh ning le ruahnak cio a si lai caah khan pupui te nangmah se hoilan cema upa cema kan in sawm zeitindah nang nangmah nih na leh hna hnga? Khavek i reltu pastor tla siseh, evangelist tla siseh, Pathian zummi ah ka rel lo. Kan Bible kan zoh sal le Israel pawl ṭhawngnak ding cangnak ding ah kha Pathian nih tam tuk a bawmh. San ṭhalo, sanit ṭhalo kan donak ah mizan ah Dr. Sasa nih tla fiang tuk in a rel. I Pathian zumtu ngaingai nih an relmi siah ka zum lo i khavek a reltu kha cu Pathian hming sang i mah nih mah pumpuarnak hall ah ka ret. Pathian zum ah ka ret lo. Kha ka cu keimah mimal pukui a min maw? Cun khavek tampi kha mipi tha ti dortu an si ringring. An nun ah kan zosa le vanram kainak nun an nei ngaingai maw? Khakha a biapi bik ah kei cu ka ruat. A biapi bik ah ka ruat. I khati zong i reltu, khati zong i siyungtu, kan biaknak lei hruaitu lam tla seh, mipi lam hruaitu tla siseh, mi hrekkhat Ka i hi dothlennak bawm a ngaingai bawm lo pawl kha cu kei cu amyota tisa pho tluk ah ka ret si. Yang tlukin lian in yang tlukin cathiam yang tlukin fim man sela keimah ah cu a ṭhin cinak upatnak pakhat man ka nei lo. Cucu keimah mimal hmuh dan si ka lungawi Pu Mawi. Si si. Se mah hi hi cu mah le mimal hmuh dan kha chim cio ding kha a simi si. Policy kan neih lo caah maw hi maw hi pawl kong ah cun si cheukhat nih cun dalan bantuk bakin dalan taktak ah ruah dirhmun tiang kha thinlung put a nei ve mi kha kanmah chung zong kan um le. Dr. Ro ding te zeitindah hi pawl kong he pehtlai in hin mipi thinlung zeimazat zapi zaran thinlung khi a hon hrawh ngaimi khi a lo i cucu zeitindah nangmah nih pumpak in na hmuh ning ah? Oh, Pu Moi, sorry, behal mi kha zeidah si a point, a short to the point. A point vai tein biaknak lei hruaitu nih maw asilo sile hruaitu asilo songah minung pumpak pakhat khat nih prophet bantukin Pathian nih a ka chimh hi dothlennak hi phaisa thawh hlah u ti bantuk i a au mi an um. Oh, okay. Khani khan zapi zaran cu a van hrawhhral mi hna zong kha an um kho. E kha hi bantuk minung pawl hi zeitindah kan hmuh hna lai, zeitindah kan leh hna lai, zeitindah kan ruah a si lai timi kha. Ka chim lai i pastor pawl nih a ka sik lai maw ti cu ka phang ngai. Bawi Jesuh nih zeidah a chim kha? Kaisar zuk ummi cu Kaisar sinah pek u, Pathian sin Pathian zuk ummi cu Pathian sinah pek u timi kha mu nan thei ko lai kha mi kha. Kan Pathian nih a duhmi cu kan thinlung, kan pumpeknak a si. Cucun chawva in a hlu ngui in setkat zong cu a tel ṭhiamṭhiam ko. Asinain dothlennak timi cu minung luatngiauhnak a si i kan Pathian duhnak zong kan Pathian duhmi zong a si tiah ka zum. Hi kong ngai hi cun liberation theology hi kei cu ka pom ngaimi a si. Liberation theology cu he an chan chan chet an laknak cu Aigupta ram in Egypt ram in Jew pawl kha luat dingah Pathian nih a duh. Zeicahdah tiah cun Egypt ram ah khan eidin te hna tor in a um. Sinain zalonnak freedom an ngei lo. Jew pawl kha Pathian nih freedom a duh caah Moshe nih a hruaiter. Cun Bawi Jesuh nih tlangpar ah sermon a pekmi kha tlangpar ah bia a chimmi kha mah khan a fiang ngai ko. Kei ka rami hi mitthli a tlakmi mitthli a hnul dingah ti kha si. Rilrawngmi rilrawng nawn lo dingah. Cucaah cun Pathian thu kan timi khi thlarau zong a tel i taksa luatnak kan paw a khimnak sawit ni zong khi Pathian nih luatmiak dingah an ka duhmi a si. Khakha liberation theology a si. Cucaah cun Latin America hrawng ah cun liberation theology kha lar ngai i zeitiang in extreme pawl nih an chim tiah cun pastor pakhat nih cun a herh ahcun an kut kehlei nih Bible a keng lai i a herh ahcun an kut orhlei nih AK-47 zong khi tlai ding a si ti tiangin liberation theologies pawl nih cu an chim ko. Zeitin a sia kei ka pummi cu liberation theology zong kha ka duh ngai ko. Bawi Jesuh rami Pathian nih khin luat dingah a ka duh. Luat miau dingah khan struggle tampi taihpuai win dingah zong Moshe zong kha a piah ko mu. Bible chung kan zoh ahcun sal tangmi luatnak dingah khin tampi Pathian nih a tuah piak. Tu ah hin Kawl sal, anashin sal ah Laimi dihlak kan um. Cucaah cun kan dihlak in kan ṭuanṭi ding a si. Thlacamtu nih thlacam lai, taihpuai wuntu nih taihpuai wun lai. Chawva in tangka in a thawhtu nih thawh lai. Mah kha kan ṭangrual a hau. Cucaah mitu i Pathian nih bantuk cu pek hlah seh ti bantuk kha cu pupuite nih a chimmi kha za ah za ka ṭhauh khan ko. I khami kha cu phauhpianmi pakhat a si tiah ka zum ko. Ka pommi a si ko. Ka lawm. Siseh, khati vial in khan kha kong he pehtlai in cun van i cohlang ko phot usih law siseh law a ṭha tuk na nan van kan chimhmi update kan neihmi te kha van thanh Aw, siseh. Ṭhan colh siu la tain. Dang nan van thanh ta la maw? Puvan na nei maw? Kei ka nei deuh lo. Eh, kan nei lo kha nangmah Dr. Boy nangmah lawng. Okay. Asile si. A donghnak si cang le update ka van rel chungah hin midang zong kha ai tim pa mi ai laklawh mi kha van kut van samh cio rih u law. A herh cemmi sin i kan tangka kan pek tikah hin kan tangka khi a sunglawi cem. Kanmah duhmi tete kan i cawk ah khin kanmah cu kan i lunghmuih ko nain kan tangka khi a rak sunglawi lem lo. A herh cemmi, a herhnak cem kan hman ah khin kan tangka neihmi hi fanghra cio zong hi na duhmi thil na cawknak ah khin na hman khawh ko. Asinain a herh tukmi sin na pek tikah khin cun a let tam tuk in na tangka fanghra kha a sunglawi deuh. Cucaah cun dothlennak nih atu bantuk i an herhnak bik i kan chawva kan pekmi hi cu zakhat cio cio 50 cio cio khan a let tam tuk in an sunglawi ti khi philh hna hlah usih. Cun hi caan tangmi chung te hin kut van samh a donghnak si cang lai hi hnu minute 5 10 cun kan caan kha dih cang ko lai caah khan hika hi bantuk ah hin kut samh manh lo hna in nan nan caan kha a liam chual lai ti kha ka van chim ta duh. A donghnak nih ka van rel lai i Soi Hninga dollar 100, Sui Bik Thang dollar 100, James Zawa dollar 50, Soma Mal dollar 50, Lal Thangi kha van kuat cang dollar 100, Hram Lian Hriang Khan dollar 100, Khup Nawl Tlangte dollar 100, Tawk Hnin Ceu dollar 100, Van Tha Ceu Thau dollar 100, Hmun Sang Uk Thau dollar 100, Puite biachimmi kha ka ka ngai le ka um kho lo ti a van thawhmi si mu. Pu Tluang Mang Zephai dollar 50, Vum Uk Lian dollar 50, Eden Thara dollar 50 hi a van thawh lengmang mi a van i nolh mi an si hna. Biak Hlei Thang Salen dollar 100, Dawt Cung Lian Thau dollar 50, Benjamin Ngur Hmeng Thanga dollar 100 ani zong a van i nolh lengmang mi si. Salai Cung Ceu Thawng Vanzang dollar 100, Siang Cung Thangzang dollar 100, Reverend Z Hrang Kam dollar 100, Thang Hei Rimte dollar 100, Chan Cung dollar 200, Zalian Mang 50, John V Mang kha cu ka van chim cang i ka kha atu i a van thawh chap mi kha nan si i lunglawmhnak zapei ben beng ṭhan hna usih. Kan i lawm. Tuzan cu kan ti hna van ṭha ngai. Siseh tu cu Pu Jacob ca Betty nih hla van kan sak piak ta seh law Betbet nih tlamtling lai ma Betbet dongh zan si ko fung khat cio he nan nan lawi nan i lawi pi kha ṭha. na aw chuak lo bet. Na aw na phi. Audio na phih rih aw kha. Van chim tuah. A chuak hlei lo. Ti toi, ti toi. Ti ti toi ma ti sa tha la ti ko. Ti sa toi la. Hello. Oh, chuak cang. Ah, chuak cang. Thank you. Hello. Chuak cang. Kan sound system hi tu lio cu a boruak ṭha lo lengmang le kan ngaithiam ko ne u. Ah, dalan dalan tam tuk le dalan nan hrawh ko lai. Engkim dang ai pawhin ama ka. Kha Pu Jacob nga tin nge ngai dan nangmah tan ni kha. Tha lutuk min min ti thlamuang sot mai min ti chak sot mai zaithiam bawk si ka lawm tak tak ani ka hla duh em em ania inah pawh ka sak thin ania kha khan a rilru thlarau min ti phur min ti chak zaithiam bawk si ka lawm lutuk. Kei pawh kei pawh mit khap na cang ka hre lo ka lo kan Pu Jacob a kha tuna comment ah khan in zaithiam bawk si khan i top tlat a zaithiam bawk si piah lama khan enge hon soi chum soi chum zom du ina yam. Ka in thla hrung to a. Bawk si ti lo. Kan kan Pu nga na soi to. An zaithiam mai ni lo an hmel tha ka Bawk tia si maw. to pa ve bawk si fel bawk. An hmel tha lom sia an hmel hi hmuh nom ka tia. Ka rilru in ka lo ngai zong ru deuh hlek a han soi kha ka in thla hrung deuh chu vang ania. Si. Zaithiam bawk si ka voi ni i soi a. I ti top tlat ra kanin soi du chu um nge ang ti kha ka ring tlat long. Ka in thla hrung deuh chu vang ania. Sia cun tu caan hi caan sau nawn pi caan kan hon hman cang i dongh lei ah kan hon kal cang caah khan nanmah le nan siaherh cio kha van chim siseh law hika hmunhma ah Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pek si le kan dirhmun zoh in hika hmunhma kan i tong ṭhan lai. Cucun pakhat te van in cah ta hna ka duhmi cu CDF Hualngo ram ti bantuk zong a si lo zong ah pumpak in hika hmunhma Vaurawng ah nan i manh caan te cun kan van in sawm caan hna zong kha a um ko lai. Hi kha bantuk zawn tete khan hika kan i tong ṭhan lengmang ko lai ti kha van chim ta ka duh i Pukung ah seh nangmah hnu bik ah na biacah duhmi donghnak bik a si caah ti na sermi te te van chim ta law. Kan lawm hle mai. Hei vau team te. Keini hi Mizoram ah um kan nia. Mizoram ah in lo zin chang pawhin HPO Hualngo Rampi Organization hruaitu te hi engmah ni lo mah ila in lo kal chang chuan min rawn lam ve thin ula tih theih leh puih theihna cheu te kan neih chuan kan inkau reng a ni tih kha kan sawi duh a. Chaw te pawhin rawn ei veng a tui emaw tui lo emaw in lo zin chang chuan kan zaithiam ho phei kha chu hmun tinah koh leh program nei thin in nia chung hunah te chuan hei kan inhmelhriat tawh a i Champhai ah hian HPO hruaitu pathum kan awm a, kan President leh General Secretary Pu Jacob-a leh kei hi kan awm a. Aizawl ah hian kan Senior Vice President te leh kan OB dang te pawh a awm a. Chuvang chuan inthlahrung lovin min mamawhna a awm pawhin ral khat atang pawhin ni sela i ka account kha Silian Kunga Kunga Cherput tih a nia, chu chu nakinah kan in et anga a tul apiangah min rawn bia ula min tirhkah duhna apiangah kan ready reng a ni tih kha pakhatna kan sawi duh a. Tin, pahnihna nichinah lawmthu kan sawi vek tawh a, hei mahni tana thawk vek kan ni Doctor Bawian a ti a. Chuvang chuan mahni tanah kan thawk a, Pathianin min hruai anga Chin ram thar, Zoram thar kan din anga, Mizoramah Zoram thar din kan tum a, a harsa khawp mai a. Chin ram thar lo pianna tur chu Doctor Sasa a. Chin ram a lo din hunah chuan khawvela university tha ber kan din anga, damdawiin tha ber kan din anga, tunah chuan Chin fate kan la re thei a, phai ramah damlo damdawi tlanin kan kal a, zirna sang beiseiin phai ramah kan kal thin a. Tlang ramah an lo kal ve tawh ang Chin ram tharah chuan, chutah chuan keini chuan taksa damna kan zawng a, taksa damna chu kan hmu a, Khawvel finna kan zong a khawvel finna pawh kan zir chhuak thei a. Mahse khawvel in a pek thei lo Chin ram ah taksa rilru thlarau finna damna university kan din dawn a ni a ti a kha. A taka a lo thlenna tur chuan thut mai mai theih a ni lo. Ke kan pen a kan ram a din chhuah nan kan thei a i thang le thar lo awm te tan khawvel rama Chin mi te Zo mi te Mizo te min hriat theihna turin theihtawp i chhuah tlang zel ang u. Kan target kan la thleng lo va, kan target kan thlen thlengin lungrual tak ke i ang u kha kan sa duh a ni e, ka lawm e. Kan i lawm tuk. A siah cun ka hin Pu Jacob a a tawp ber na tan i soi duh i soi thei e. Ka lawm hle mai nichin ah khan kan soi nual tawh a hei a bik takin Vaurawng team te kan nula te an zai thiam a an hmel hmuh a nuam a min ti hlim em em a hei zan tin mai min tawiawm hi kan lawm a thinlung takin inchungah lawmthu kan sawi a a hua i hottu te zawng zawng tin min thlirtu mipui zawng zawng te leh tanpuina min petu te kan lawm tak zet a ni. Nangmahni zarah hei kuminah a revolution ah pawh thathar kan nei leh dawn a kan mipui te pawhin nangmahni zarah pekna chang te an rawn hriat phah ngeiin ka ring a, ram chhung lam mi te pawh nangmahni hian in rawn cho phur hle niin ka hria a. Tuna he thawm vang leh live a min entu te mi tam tak hian Hualngo ram tan leh Hualngo ram CDF Hualngo ram tana pek a tul zia leh thawh chhuah a tul zia te an hriat phah a, kan lawm tak zet a, in hmalakna hi a ropui kan ti a, Pathianin kaihruai zel che u sela in hmalakna kawng tinrengah Pathianin awmpui mawlh cheu rawh se tih kha kan tawngtaina a ni a. Min thlirtu leh min tanpuitu zawng zawng te pawh in pek chhuahna kan ram tana in ran thawhna zawng zawngah Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se tih kha kan sawi theih tawk a ni e, ka lawm e. Kan i lawm. Pu Puite nangmah caan siseh law. Pu Mawi ka lungawi. Zanli zanli sung nan ni hrangah zanli kan ni hrangah zing li sun li sung hiti kan tongawknak bia kan ruah-awknak ah kanmah hrang i in ṭuanpimi nak lam si loin Vauruang Group nih hi revolution hi dothlennak i nan pekawknak mi ka hmu tikah nan pekawknak hi sunglawi ka ti tuk. Hi dothlennak Chin ramkulh hrangah kan Chinland hrangah zo paohpaoh a ṭulnak i nan pekawknak nan caan nan hmannak nanmah ruang i kan Chinram hrang i caknak thazaang tampi a ummi hi ka hmu tikah ka lungawi sunglawi ka ti tuk. Cun himi vauruang a rak zohtu vauruang nih a huaihawtnak i mah nei tawk sum le pai thil yangkim rak bawmtu a zohtu mipi hmuahhmuah tla nan parah lungawi ka ti lungawi thu ka chim. Ya ti le nanmah bawmnak nanmah tel loin hi vauruang hi a fe thei lo ti hi a pakhatnak ah ka hmumi si. Pahnihnak ah vauruang nih a huaihawt i mipi nih nan thei tuk nan timi hi Chinram hrang i hnaṭuantu bik ṭuantu nan si ti hi tuzan ah tuzing ah ka hmumi si. Hi nili sungah sim ding tampi rel ding tampi ka nei lai nain a caan nih a daih nawn lo. Ka man caan ka hnaṭuan man ka man caan deuh caan kan deuh le cu rak tel vivo tla ka duh zet. Sim ding tampi mipi hnenah thuca ding tampi tla kan nei lai. Nain a caan nih a daih nawn lo. Cheukhat nih hi revolution hi kan dothlennak kan tuahmi hi an hmu dan an hmu thiam hri lo tla tampi kan um. Cu vekin in hruaitu mipi nih 2020 kan rak hril i a kimmi kan MP hrek khan hman nih theithiam lotu tampi an um lai. Kei cu i mifim le cathiam ka si lo i phun hnih in ka ṭhen i naingai tama le tawhlai tama i ka ṭhen. Naingai tama hi an zate in miphun le ram duhdawtu an si lo ti kei keimah kupai amin keimah mimal hmuh dan si. Kha vekin hrek kan MP cu ziang tik hmanh ah nan nih Hualngo ram hi myuhne kan lo pek cuang lo ding ti tiang i ṭong duh tla an um theu. Democracy yang si definition an phuan ti ka sutnak si sela. Anmah nih in pek ding maw kanmah mipi zalennak hi anmah kut ah um maw ti hmanh thei lo nih kan ram in rak hruai ṭheo hi poi tla ka ti nasa. Kha kha khami ka ti tikah nai ngai tama pawl hmuahhmuah hi Miuchisi an nei lo ka tinak si lo. Khakha cu in rak theithiam sak u. I mipi sinah hi thusim ding le thurel ding tampi ka nei lai. Kan Chin ram hmai, ka, hmai kan fe vivo. Tu kan thlennak i sang kan thleng ding. A rei hlan ah Chinland ramthar kan din ding. Khami hrangah kan mipi kan CDM hmuahhmuah kan ready thlang maw? Tuzing ah malte tawite ka chim. Tuni thaisun ah Min Aung Hlaing nih hi ana le hluat sela kan ready maw? Yong sung le nekai ah kan suak pang pai maw? Cuti vekin a tuan lam ah ka rak rel. Defense Force Army khuaichia tla tulzet. Defense Force pawl nih Army Chief CS kan nei cio. A ṭha nain ṭhatlonak tampi a um. Hi ṭawlai i cem sela Chin pi ah Army Chief tam bik pi ne kan suak ding ka zum Chin ram thar ah. Kha vek te te biaruah ding tla tampi kan nei lai. A biapi bikmi cu mipi tla siseh, a dotu tla siseh, a zo paohpaoh hi dothlennak i bawmtu paohpaoh kha ṭawlhlai i seidat nei cio dingin hina in kan lo ca duh. Nan zate para ka lungawi. Keimah pumpak hrang i in bawmtu tete tla nan zaten nan hming a zaten ka thei lo nan hi nai sin lungawi thu ka lo sim ka lungawi. Nan zaten pangṭha u. Kan i lawm. Si. Na chim ding tampi na neih caah khan hmailei ah caan kan van zoh lai i zan hnih hrawng cu atu i na hon timi pawl kha kan titi ṭhan te hna lai i tlamtling ngai in caan hman ti khawh zong kan i zuam ṭhan te lai. Na bia ngeih hi na bia chim dingmi hi nangmah nih mipi na van kan siaherhmi chim dingmi na neih bantuk in hin na bia ngeih dingmi na bia chim dingmi van theih dingmi kan i ngeih ve. Na sinin bia tampi van theih ding hi kan duh tuk. I caan caan kan van zoh ṭhan lai i a program tu kha phun dang deuh in kan van sersiam te lai i tahchunhnak talk show phun hna kan hon tuah te lai si atu bantuk in hon chimmi chief army kong te hna zong kha talk show tuah phu te si i khan tuk te zong kan tuah te kan van in sawm ve ṭhan te lai i khatin kan i tong ṭhan hna lai. Kan i lawm taktak. Asi ahcun hika hin Dr. O, Dr. O ding teh a hnu bik ah nangmah i feeling zalong tum ding nan chim ta la. Pu Mawi, ka kawi, Dr. Bawi, Pu Van, Vaurawng team, kan lawm, kan hlasak thiam, kan far, kan fanu te hna, Genevieve, Biak Hlei Par, Betty, Iang Iang, Nan thiam tuk, nan mui zong a dawh, kan i lawm. Vaurawng, tuzan hi CDF Hualngo ram HPO caah cun milestone bak a si. Zan li tiangin nan kan bawmmi hi kan tuanbia ah minchin a si lai. Cun a rak zohtu, a rak ngaitu, tangka bawmhnak an kan pektu, thlacamtu, thla an nan ka campiaktu nan dihlak kan tuanbia ah minsin nan si lai. Kan i lawm tuk. Cun hihi kan caah unity zong a si. Cun kan Chin tawhlan i caah a biapi ngaingaimi hi vaurawng nih nan tuah tiin kan hmatdan kan ṭin lai. Kan i lawm tuk. Nan dihlak in nan zaten mangṭha u. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Tuzaan hi arfi kan rel lai maw yang yang? Arfi lei ah nawl neitu bik na si. Arfi hi tuzaan hi tu hrawng hi arfi pek an dai thlang pah le. Tuzing hi a thar long tiang an pe mi si le. Le tampi an kan pe lem lo natein ka van rel ko la. Minung khat tiang kan pek tuzing he le ka van rel la le tu tan zar ca hram thuk kan mah le ca hram thuk nak be ang kan pe tu nan si ca kan i lawm tuk le zarh khat chung ca in rel si ruangah khan thaizan lei zong kha tampin rak kan pe ṭhan timi kha ka van in sawm chih men ha seh le ka van rel la. Pakhatnak a kan petu hi Sihmu tlangval Tawk Hnin Ceu se thong hnih a kan pek. Pahnihnak ah James Ling 570. Pathumnak ah Bawitling 550. Salai Thang 530, Tuan SP 500, Dawt Lian Thang 200, Van Hlawn 200, Aina Van Dawt Sung 200, Simon Thum Than 200, Edward Amia 150, Ri Khuma 100. Ma bia khang kan pe ten sele an dihlak cungah kan i lawm zapai thang pin bek pek hna usih. Thank you. Mai lo. Ke ti sia cun update hrelhmi kan nei maw kanmah lei kap in? Update hi ka van tuah thlu pah cang ko dah ka ti le tu keimah sin i cazin a lutmi hi dollar 13,700 si nan dihlak kan dihlak te kan dihlak kan si hnga le si kan i lawm kha kut kut biang tari ko hna si mu kan mah zong. Kei kei ka sin kei ka sin in 1250 si kalkari kha cu khika khan rak kuat lai i 1300 kha cu mu keimah sin a phanmi 1250 si. Keimah sin hi dollar 550 a si i Hualngo ram kan hawile zong nih hong kan ruat thiam law Australia hi ka khualtlawn tlun ka seh le ka dam lo le tha tein ka ṭhu kho lo cun bank account kan hman tawnmi kha an kan thah piak i khual ka tlawn ka tlun ka si ka dam lo he si i bank thar kan ong kho lo mah caah cun phaisa rawnnak ah kan buai thlak deuh caah duhning in thil a chuak kho lo hong ka ngai thiam hram u ti kha ka van in nawl chap hna. Australia lei miphun hawi vialte hong kan ruat thiam u. Nan duh ning in kotka hmanh kan onh khawh lomi hna cungah hong ka ngaithiam u ti kha ka van in nawl chap hna. Dollar 550 si kha kai lawm e. Cun atu kan live van di hin chikhat te pupui te nan mah lei kha van tang tau lo. Information a herhmi te kan van i pe ta lai le cu khawh cun siseh law donghnak neitu ti ko kanmah vaurawng team ahcun a donghnak neitu cu Genevieve Sui si. Cucaah cun donghnak neitu J sinah caan kan van pek lai. Ti oh chikat te mu ka van chim ta duh ve mi chu hika si hual ngo lei kan unau hna nan biapi tuk kan dothlennak ca kanmah vaurawng team zong nih hin hu zong ah a herh ahcun a herh ning zoh chun kan i cu au au piak ṭhan ding zong mu caan an caan ram cang um ahcun hi kan i cu si khawh chung cun kan miphun dihlak hika dothlennak ca unity zong a biapi tuk mi si kan le motivation i tuah zong a biapi tuk mi si fundraising zong a biapi tuk mi si zeizong te kha kan vaurawng cu kan ti khawh tawk tein kan kemh chih dih mi kha si i nanmah zong tu bantukin ralṭha in le miphun caram caah khan kan dirpiak rih ko u. Kan Dr. Ro Ding cu kanmah Vaurawng team kan member pakhat bantuk ah kan ruah mi si hernak poah ah zeitik caan poah ah a rak kan bawm pengtu a si i amah cung hrimhrim zong ah hin kan i lawm ti kha donghnak tiah van chim ta ka van duh ve. Hello, kan i lawm Dr. Poi. Si tuzaan zong caan Je chikat te caan na van ka pe ta kho ṭhan maw? Ka van kan van se. Thaizan program Thaizan kha mipi dihlak kan in sawm ṭhan hna. Thaizan program kha Thantlang dirhkamhnak ca kan van au ṭhan lai i vancung khua biaroling pakhat an chimmi vancung khua kai ding a si zongah Thantlang te hin kai kan duh ko timi tlangtar in thaizan ah tlang kan au lai. Ka nolh lai. Vancung khua kai ding kan si zong tik zongah Thantlang khua te hin vancung khua kai kan duh ko timi tlangtar in thaizan ah tlang kan au lai ti kha mipi nan dihlak sinah van chim ta ka duh. Je ka lawm. Elo, pumai kan lawm. Se tuzan zong hi um, Hualngo ram ca khan tlang kan aunak si, tuzan hi a donghnak si. Le mipi nan dihlak tein chawva in kutsamtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan zong hi Pathian thawngin a donghnak tiang kan phanter i caan zong khi caan ṭha zong kan hmang khawh caah khan kan i lawm tuk hringhran. Le hika hmun in Hualngo ram chungin an kan talpi khomi kan pale cung zongah lawmthu ka sui duh ah. Na lawm tuk. Hi Mizo tong ka hre lo ka ti nain nan chimmi hi 100% ah 40% percent cu ka hria. Hmailei ah cun tampi hre kho ding ka ka cawn ding mu. Se a kan i lawm tuk nan caan nan kan pekmi cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Nan bia chimmi zong siseh zeizong siseh na kan talpimi le kan dothlennak ah herhnak ah kip ah rian nan ṭuanmi cungah khan kan i lawm tuk hringhran timi ti kha van chim ta ka van duh le tuzaan ah kanmah mipi cung zongah kan i lawm tuk nan nan ti khawh tawk tein kutsamnak nan kan tuahpiak caah hmailei caan zongah herh caan ahcun tlang kan hika hmun ah tlang kan au ṭhan rih ko lai i herh caan poah ah khan rak kan bawm hram rih ko u timi zong kha vun chim chih ka van duh le hika hmun in Dr. Rodinga zong kan tong lo nak a sau ngai cang le atu hi ngaihchiatnak an tawn caan si natein Pathian tu nih hnemnak kha in pe ko hna selaw hi bantuk e nanmah nan caan le ngaihchiatnak nan tawn caan si hmanhseh si ko hmanhseh kan ram kan ram kan ram ca herh herh caan poh ah khan cun na kan dirkampi peng le varong zong na kan talpi peng in kan lawm tuk varong tim lila na rak si ca hin kan lawm tuk hringhran le tu caan na caan nan kan pek mi chung zongah lunglawmnak tampi kan nei timi kha van chim chi ka van duh le kutsam tu nan dihlak cungah kan lawm star zong khi tampi pek kho rak kan zuam piak rih ko law timi te zong kha thawngthan chi kan duh hna le thaizing tu ah program Pu nih a chim bantukin hika hmun in Thantlang dirkamnak ca caan kan hmang rih ko lai i pi kan dihlak tein chok khawh le kutsam khawh rak i zuam cio rih ko si law tuzaan cu mah vial in kan ca khin kan donghter ko lai i kutthlir bu tein mangṭha chunṭha kan ti hna lai maw? Ayo, mipi vialte. Hmm.